I dak chiam a ging ta a, 10 leh kim ding chi himahleh minute 10 in a pel man a, i topic te uh kha poimoh theilou mahmah ziakin a tam thei pen in hamphatpih ding deihna kha, minute 10 bang late a kipan ahi chih kha mipite'n a masa in theisiam leng chih ka hon ngen masa hi. Tuni a seminar te nei thei ding a hun hoih hun manpha hong pia leh chidam ludamna hong pia i biak Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Leh hiai a tualsung saptuam a kikhawm, ahihkeileh congregation dangdang leh lawm leh vual hong paite tengteng, hiai seminar uap dia hong paite tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon na buk masa hi. Tuni a i seminar session khatna hong neihsak ding kha unaupa Doctor Mung Guite, MD, Pain and Rehabilitation Medicine Specialist. Amah topic ding ahihleh Christian Health and Wellness chi ahi a. A poimoh mahmah a, mipite'n thugen apan tampi hamphatpih thei dingin ana kisa chiat leng chih kingen thakthak ahi. Tuni first session i pai di dan uh hichiin gen leng a hoih di. Patna thumna upapa Gokhenpau in hon neihsak ding a, amah a zoh phetphet chiangin thugentu ding unaupa Doctor Mung Guite in a kiginna bangbangin a hun hon la ding a, thugen zoh phet chiangin tawpna thumna Evangelist K. Kamsuanthang in hong neihsak leh a kal a la sa lou ding hi chih kha i kitheisak thak ahi. Tun upapa Gokhenpau ka sam ahi. Ka Pa van a om, na min kizahtak hen. Na kiang a kon ngetna chu na ngaihkhiak sak a, na hehpihna in ka thumna kon dawng a. Tuni a hiai tuailaite'n a hun bangtan hiam a seminar ding ana sawm uh program te, tuni'n a ni a dak non tungsak ta, khovel buaina tuamtuam leh kimna kiang a sihna manna te hiam, ahihkeileh tulai khovel sa leh gal ziak a buaina tuamtuam te hiam, leng suai lou a, hun pha, hun hoih, khopha non piak te ka ngaihtuah chiang un na vualzawlna simsiang lou ka tak chih ka thei ua, hiaite ziakin na min phatin na thupha kon gen masa uhi. Huan a Pa van a om, tuni a kong tanna ding bangkim uh, a bul a kon pat uh, a tawp tanpha nangmah min thupina ding a kon zat theihna ding un, mipi hong paikhawmte hi in, hiai a seminar a hun hon laksak dingte tengteng, ahi heutute nangman ompih a, dinpih a, nangmah panpihna ziak a amaute leng a kisak bang sang ua leng hoihzaw leh kou mipite theihsiamna ding tanpha va ompih a, a muk a kamte uh ngaihtuahna kon zatsak dingin na kiang kon ngen uhi. Polam leh sunglam a kipan in buai theite tengteng lak ah nangman hon ompih inla, bangmah buaina om lou a, tua kon pat uh, hun khatna, hun nihna, hun thumna tan a, nangmah panpihna ziak kipak tak leh khalam vualzawlna thupi tak toh hiai hunte zou thei ding a hon panpih ding deih leh, ka khelh ka mawhna ka chihlouhna tengteng leh na hehpihna na ngaihdamna ngen kawmin, na panpihnate deih in ka Toupa Jesu Khrist min siangthou in na kiang ah ngen kong thum uhi. Amen. Zingpha. A nuam a, tuni seminar chibang sai tute, tuailai heutute, unaupa Sangmuante, unaupa James te hitaleh, kuapeuhmah, hiai a ana kisai kha peuhmahte hileh, Pathian tungah a masa in kipahthu ka gen masa a. Tuni kha tamthei lamlam kipaikhawm leh chu hoih di in ka ngaihtuah a. A ziak bel, bang hiam khat bek tam gen khe thei kei leh leh, i phattuampih di chu khat leh nih bek kigen khe lou dia chih kha ka na muhdan ahi a. Huai chiang a, tuni kha hun sawt, hon zang kha maithei ka hi a, ka hun bang leng kilakkheksak khin ta. Huaiziak a dak 12 tan ahi a, kei a di hileh 12 leh kim tan bang hon tung maithei. Ka neksa di pen in leh, a kisuan lai hetlou in a, hon zang leh chih khawng in a, ka gen mawkmawk ding a. Hiai Christian Health and Wellness toh kisai kha, a thutun kha tampi om suk ahi a. Himahleh ken tuni'n a i na gen louh deuhte uh lam a ki focus in gen leng ka ut zaw mawk a. A ziak bel nidang ka gen chiangin kha, damtheihna lam gen chia, siangthouna lam ki focus a kigen gen ei ve leh maw. Hileleng tuni a kha, siangthouna lam gen lou ding, i nek leh tak lam kha hahbawl zaw di. Tuni a huai lam pang kha lut zaw di i hi a. Hong tuam liuliau ding ahi. Mel thak bang a om cheucheu a. Huaite adingin kha, kei ka hi ka min ahihleh Doctor Thongsuanmung Guite ka hi a. Hiai a mun a ana kikhawm ka hi a, ka pa ahihleh hiai mun a upa leng ahi a, Kaikhanlian ahi. Ahihleh kei ka hihna tak pen ahihleh, ka specialist line ahihleh MD PMR a kichi a. PMR i chih chiang a kha, physical medicine and rehabilitation ahi a. Hiai i tun theihna dingin kha MBBS kum 6 a zil ngai a, kum 6 zoh chiangin kha NEET PG na piak ngai a, a zoh chiangin a, PMR na zil thei a, kum 3 na zil ngai a, huai zoh chiangin kha a ban subspecialty ka fellowship na hi ut a leh interventional pain management khong tuamtuam cardiac rehab bang leh om in leh huai pen gamdang a va zil ngai ahi a, foreign khong a. Tuna ken ahihleh interventional pain management tan ka tung a. Ahihleh hiai PMR kisai khakna chu thazung lam khong tuamtuam, natna ziak khong, thyroid ziak a guh leh takna khong, diabetes ziak a thazung na chihte khong leh thil tuamtuam toh kisai ahi chih kha masa in kon gen nuam a. MD ka zoh tungin, khenkhatte'n MD toh PhD bang a kilamdanna chih khong gen sek ua. Huai kha neu kha a career dan deuh a i theihna dingin a gen maimai leng ka ut a. MD ahihkeileh MS i chih toh kha, PhD a kikhiatna kha hiai ahi a. MD toh PhD kha a level kibang ahi a, kibang tuaktuak a sang zaw om tuan lou a nia kibang ahi a. MD chih chiang kha Doctor of Medicine chihna ahi a, PhD chih chiang Doctor of Philosophy chihna ahi a. MD kha medicine, degree in medicine ahi a, MS i chih chiang surgery lam a ahi a. PhD chih chiang kha degree tuamtuam, arts, science khong i lak theih ahi a. MD chih nawn chiang kha professional degree ahi a, PhD chih chiang kha academic degree i chihna a hong pai a, a khat pen MD chih chiang clinical lam a, PhD chih chiang research work lam a chia hong pai tuak ahi a, a nih tuak a, a sang dan kibang tuaktuak ahi. Khenkhatte'n PhD bang sang zaw, MD bang sang zaw sa sek uh, hileh a nia, a sang dan level kibang ahi chih kha i gen nuam cheuh a. Ahihleh, tuni a health and wellness, ahihkeileh Christian toh kisai a health and wellness gen ding i hi a. Salam toh kisai a dia, ki focus deuh a gen dia kisawl ahihmanin, Bible leng i pansan lou khol kei dia, hileh leng, a khovel vailam toh kisai lampang hah gen zaw ding dan i hi. Ahihleh health i chih chiang a kha, WHO, World Health Organization te'n kha i chih gen uh ve. Health i chih chiang a kha, a state of complete physical, mental and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. Infirmity chi uh chu. Ahihleh hiai a, sem nian zual leh. Hiai World Health Organization te in a health toh kisai kha a masa complete physical well-being chi ve. Hiai a chihchetna chu damtheihna chu i physical lam ah leng hoihtaka function thei, hoihtaka sem thei, hoihtaka hih thei, bangmah problem omlou a chih nopna hi. Mental lam ah leng thil hoihtaka ngaihtuah thei, thil hoihtaka paizang thei, thil bangkim ngaihtuah thei a, function thei, complete taka. Social lam ah leng maw, gen sau kei ding. Hileh leng i chi ding a, not merely the absence of disease or infirmity a chi a. Hiai in a gen kha thutun tampi om ei ve. Khenkhatte'n, ken natna bangmah neilou maw, ken natna bangmah neilou, huaiziak a kei chu healthy ka hi chi ve. Natna bangmah ka neihlouh ziak kei chu healthy chi. Hileh leng health toh kisai a huai kia ana hi dek lou. Taksa natna nei kei leng leh a guk a i theihlouh a kha natna ana om thei ve. Na natna ding a kimuh khiak louh hang a maw. A guk a kha natna ana nei, ana kem thei. Na natna ding na theihlouh hang a natna ana nei thei. Fast food nek kithangsak ta ua, KFC khong, ahihkeileh junk food tuamtuam tampi nek, i thangsak ta ua, damtheihna ding a hoihlou kha, hoihloute kha kihahbawl lou tel maw. An hoih sung toh kituak ding nek leh takte kha, huaite nek sang a kha unhealthy diet, unhealthy food lam kihahbawl zaw. Huai bang leh healthy louhna khat hi pah. I topic i mat ngei ka gingta. Ahihleh khenkhatte'n kha health toh kisai a gen nawn nau a kha i cha gen uh ei ve. What is health a chih nawn chiang ua kha, natna hoihtaka control zou. A zoh chiang a normal lifestyle, a hinkhua hoihtaka zang thei. Huaite healthy chi ei ve. I hon kon gen sau ding a chiang mai di hi. A gen nop tuh bang, natna lei lechin leng, hoihtaka na control zoh nak leh maw. Natna chu nei. Hileh hoihtaka control zou. Gentehna damdawi zanga control zou, physiotherapy, exercise zanga control zou, chemotherapy bang hih a control zou. Hoihtaka control zou in, huai i control zoh ziak a kha i lifestyle, i hinkhua, i daily activity te hoihtaka i zat theih nak leh natna nei leng leh dam thei. Chi chu. Kei sam ya. Ahihleh gentehna khat gen zual leng kha, unaunu Nene min kha zunkhum ve ve. Ahihleh unaupa Siam in hon dong hen. Unaunu Nene zunkhum ve. Dam theilou na chi diam? Hi toh i. Zunkhum ve ve, zunkhum ve chu. Dam theilou na chi diam? Hi toh i. I e, dam theilou maw. Maw. A kigen nung a chu i maw. Technically pil mahmah ve. Hi tua i gen nop pen chu, unaunu Nene bang tua zunkhum ve tai chu. Nen cha ve ta tak kha leh maw. Zunkhum ve tai chu. Hilele tua biakin khong kuan thei a, tua recording secretary khong pang thei a, a hunte hoihtaka zang thei a, dawr bang ngak thei a, school kai thei a, hi teng a hih theih nak leh chu dam thei mai lou maw. Maw, huchilou a dam, natna neu kha nei zekte bang leh dam theilou ei record leh chu hiam tengteng leh natna kinei chiat vek maw leh. I gen di om chiat vek ei chu. Hilele, i hih di teng kihih zou thou, biakin leh kikai zou thou, thil bangkim hih thei, dam thei kihi mai ei voi. Huai ve tuni a gen ut maw, hiai a gen ut kha. Ahihkeileh cancer natna neite khong bang leh, khenkhat chemotherapy hoihtaka hih uh, ahihkeileh dam dan a om un chin, hat a hat uh ei ve maw, huchi dan deuhte bang leh, dam thei a sim. Ahi, complete mental well-being bang leh poimoh a, huai lam kha ka kon hah gen kei dia, nitak chiang a kha unaupa'n hon gen ding ahihmanin. Ahihleh, health and wellness chih i gen nop ahi a. Health pen gen zou ta, bang a om zia chih. Wellness chih pa pai nawn ta leh. Wellness i chih chiang chu damtheihna chi leng i gen khial lawmlawm kei ding a. Hiai tuh sappau a, a subjective concept chi chu. Subjective concept that involves a person overall quality of life. A sappau theiloute a dia leng gen chiang ni ka hi aw. Hileh sappau i gen masak chiang kha i nuam in hon chiang ahih chiang a theite a dia. Wellness i chih chiang a kha subjective concept chi sese chu. Hiai subjective concept a chih kha poi a poimoh. Subjective i chih chiang a kha ei mimal theihdan, ei mimal ngaihdan maw, ei mimal lakdan a kinga chi ve, wellness i chih chiang a. Ei mimal a kinga, ei mimal theihdan, ei mimal concept a kinga chihna ahi chu. Ahihleh, mi khat in a, ken hichi dante wellness a ngai ka hi, chi leng leh. Mi khat in, huai pa ngaihdan a wellness pen, ama ngaihdan a wellness ana hilou thei. Thei sa mu ya. Mimal ngaihdan a kingai chu hiai, wellness i lakdan, damtheihna, ahihkeileh damtheihdan i lakdan maw. I chih non gen leng chiang ding ahi a. Damlou khenkhat hong kietsak chiang ua kha, khenkhatte'n kha wellness toh kisai a lakdan tuamtuam a om a, hong kietsak chiang un a. Kei lam side a din gen leng. Mi khenkhat a spine i chi dan a, a kawng na hong pai uh. A kawng na uh kha chronic mahmah a tai ve, huai hong pai pen kha. Chronic mahmah tai in chin, chronic lou tel sawt lou tai chiang a, dam siang thei nawnlou ding ei ve, hoihtakin treatment la leng leh. Maw, dam siang thei nawnlou ding. Huai kha damsiang thei nawnlou ding ahih hang a, treatment hoihtak a i piak chiang a kha, a na pen phatuam in, hoihtak a a thil hih nite leh hih thei thou chu hi. Hileh phatuam in a na kiam in thuak nop in hoihtak a om thei. Ahih hang a damsiang vilvel lou. Huai ahih ziak a, a damsiang vilvel louh ziak a kha, ama theihdan a kha, i damsiang vilvel leh chih pen, ama subjective ta ama ngaihtuahna kha, huai damsiang vilvel di pen kha, ama ding a kha wellness a ngai chu man. A damsiang vilvel di pen wellness a ngai. A opposite a khat gen nawn leng chiang ta di hi. Damlou khenkhat lah, kei ka nungguh natna chronic gawp ta, damdawi bangbang hiam hih leng leh damsiang nawnlou ding ka hih manin a, ahih hangin hiai damdawite, doctor pa'n a hon piakte ka nek chiangin ka natna kiam a, ka niteng in hoihten ka zang thei a. Maw, ka quality of life. A ding wellness chu damsianna. Khat a ding a wellness chu a quality of life a niteng in hoihtak a zat theihna ka leh wellness. Man siam maw. Korinthte khang nihna bung 12 chang 9 i sim leh, huan aman ka kiangah, chi Paul in a gen ahi a. Ka hehpihna nang dingin a hun hi, ka thilhihtheihna hatlouhna ah a hihkim in a om a, a chi hi. Huchiin Khrist thilhihtheihna ka tungah a om theihna dingin, kipak takin a, maw, kipak takin ka hatlouhnate ka suang zaw ding hi, chi ve. Sawltak Paul in taksa damlouhna a nei a, hatlouhna khat a nei. Himahleh huai a natna pen ama wellness susetu, subuaitu in a ngaihtuah kei a. Huai nak sangin huai damlouhna, hatlouhna a neih pen in kha, khalam damna, spiritual wellness petu a pang ahih manin, a salam hatlouhna pen kha aman wellness a ngai chu. Huaiziak a wellness chu subjective concept maw, ei a kinga mahmah ahihdan gen nopna hi. A zoh chiang a subjective concept i chih banah person's overall quality of life. Hiai tuh nang niteng a na hinkhua na zatna ah bangchidan in na zang a, bangchi quality in na hinkhua na zang a, na zat dan na siam hia, na zat dan quality in kha dam theihna hon tun di khop in a, a quality takin na zang thei hia, hoih takin na zang hia, chih kha poimoh ve maw. Ahihleh, huaiziak a kha, hiai wellness in kha chi nga tun nei ve. Chi nga tun in chin, khatna physical wellness, nihna mental and emotional wellness, thumna social wellness, lina spiritual wellness, ngana occupational and financial wellness. A vek a gen ding chi leng, i chia, i seminar khat lak theih ngen vek ahi a, tuni tak chiangin leh mental lam i la di ua. Tuni a kei kifocus na hileh chu i theihsa mah pen physical wellness maw. Ahi a. Ahihleh hiai number ngana, occupational financial wellness, sepna lam ahihkeileh sum leh pai lam toh kisai bang gen ta zual leng a. Mi khat a om a, huai mipa in kha business hoihtak a bawl a, dawr hia, ahihkeileh hotel hia, clinic hia, hospital hia, ahihkeileh bang mai, bang i thei kei. A bawl a, ahihleh a business bawl tuh a lun mahmah a, mi a tam mahmah a, lohching a kisa mahmah. Huai tuh, huai mipa adingin chu, amah adingin occupational and financial wellness hita hi, huai mipa adingin a. Hileh leng midang khat in leng business a hon bawl a, a lut mahmah, a lohching mahmah, a lut mahmah hangin a lohching in a kingaihtuah kei. A ziak bel, a business bawlna lohching mahmah leh leng, kei ka business bawlna buai lua ka hih chiang a, innsung a ka zi leh ka tate ngaihsak man lou maw. Chia kha lungkim lou ahih man a, amah ading a, huai a business bawl pen lohching mahmah leh leng, a hun pe man lou ahih man a kha, aman kha huai pen kha lohching a kingaihtuah lou, wellness nei a kingaihtuah khin lou hi. Subjective concept i chihna maw, mimal a kinga. Ahihkeileh, innkuan khat om a, huai innkuan sung a tate uh lohching mahmah, ka hoih kiti, ahi a, gamdang ngen a om, a innkuante, gamdang ngen a om ahih manin, a innkuante kha, a gal a kipat a, enkai a. A gal a kipat a, ngen a, enkai a, ahih hang a, amah huai gal a chu, i tate, ahihkeileh, i nu leh pate, a gal a kipat a, enkai a, sum leh pai, a gal a kipat a, i chia, a ua, bunna ka sem ua, huaiziakin a, U Thur in a inn lam ka pai thei kei ua, ka nu leh ka pa leh hoihtak ka en thei kei ua. Damlou in bang hiam na leng, a mun a kipai theilou ahih chiang a, kou chu, chi in a, a work life balance uh, a job ua kha satisfaction om thei taktak lou ahih chiangin kha amau a dingin a, i wellness hilou zel. Maw, huaiziak a tuni a wellness i ngaihdan kha subjective concept pen mah ahi chih kha thei taktak leng uthuai sa e. Ahihleh tua, i thupi taktak a pai suk leng, physical wellness kichi toh kisai en suk leng i chi a. Dotna kon bawl dia. Hiai lamte kon dong masa dia. Exercise toh nek leh tak koi poimoh na sa zaw? Exercise toh nek leh tak kidam, i chih na mah dieting i chih na mah, koi poimoh na sa zaw? I chin hi ni. Exercise poimoh sa zaw ten khut ling ma diu le hiai lam ten. Exercise sang nek leh tak poimoh zaw i chih ten khut ling ma le. Hiai lamte, a vek lik diu le. Exercise poimoh zaw chih ten khut ling ko. Okay. Diet lam, nek leh tak lam poimoh zaw chih ten. Na thei lou ka chi. I tawp ta mai diu. Ha. Ahi a, exercise la la inla, exercise la la di, hileh na nek kidam kei leh chin phatuam tuan lou maw diktak a. Hileh exercise kha la hetlou di ahih hang a nek leh tak kidam zou di, huai hileh phatuam zaw lai. Huaiziak nek leh tak poimoh zaw exercise sang a. Tuni a kha damtheihna lam gen ding hi a. Hileh ka chih mah bang a, den lam, den zak khong kuante theih dia. Siangthouna lam gen lou ding ka hi a, ziak bel a tamzaw i audience te kha, huai lam ngaisang ngen hi a maw. Nek leh tak lam ki focus di. Hiai a kha, nek leh tak poimoh i chi khin ta, i pumpi chidamna dingin a. Huaiziakin a nutrition and diet, nek leh tak lam gen suk sawm i hi a. I nek leh tak hoihtak a i hong bawl a, nek ding leh nek louh ding bang i hon khen siam a, balance tak a i hong nek chiang a kha, i immune system maw, huai kha suhat chi chu. Immune system i chih chu natna doutu i taksa. Study a neihna uah, ei theihsiam in experiment a neihna uah, pilvang tak a kidam zou tak a nek bawl in a, immune system kha 70%, 70% a hatsak zou chi ve. Za lak a maw. A upsak zou dan. Huaiziak a mi dam thei uh leh nek leh tak a pilvang ding chi hi. 10 days health challenge kichi zang ei om uh hia? A zang ei om leh khut lik diu. 10 days health challenge. Ni 10 sung health challenge. Hiai 10 days health challenge kha Daniel bung 1 chang 12 apan 15 leh. En a sim uleh. Daniel leh lawmte'n kha, kou zu leh sa ne lou ding, kou tui leh an teh kia ne ding. Ni 10 sung hon en khia un. Ni 10 sung health challenge nei ut ei ve, Daniel in maw. Huai kha 10 day health challenge. Ni 10 sung hon en khia un, zu dawn lou ding, sa ne lou ding, ahihhang a an teh lou hing leh tui kia dawn ding. Ni 10 sung hon en khia un. 10 day health challenge nei di chi chu. Ahihleh, Daniel leh a lawmte in a an teh lou hing kia ne a, tui kia dawn uh ahihman in a, mihingte taksa bangteng kikhekna om din di gingta leh. Khatna en suk leng. An teh lou hing kia ne a, zu leh sa gik pipi, hat pipi ne lou ahihman in a, a digestion uh hat ding maw, a sung uh hat ding. A zoh zu tang a tui kia dawn uh ahih chiang a maw, a sung un zou ding, a sung un nuam ding ei ve. Huai ahih ziak a kha, sung hat ding uh maw, Daniel leh lawmte kha sung hatna nei ding uh, a sung un nuam ding uh, digestion leh hat di chihna. Khatna. A nihna, a sung uh a dam ban a, an teh lou hing, vitamin A to Z i chi ding a, i theihsiamna ding in a. A to Z tamna, ni 10 sung hoihtak a ne ding uh ahihman in a, a thau a hat ding a, a sa uh leng kisaput litlet ding ei ve. Kifit di uh maw. A thumna, tui hoihtaka ni 10 sung dawn a, ante lou hing kia neu ahihna toh a vun uh leng siang ding, vak ding. A lina, a khum leh a tawk oily lam kha ne lou a, a heavy lou, a light lamlam ante lou hingte, tuite dawn uh ahihmanin a, a sa uh ahihkeileh a lu a zang ding a, a lungsim leh clear di ve. A ngaihtuahna uh leh tang di, zang di, clear di, siang di maw. Huaiziak a a lungsim uh hat di chu. Huaiziak a hiai ni 10 sung a chin a Daniel leh lawmte'n a mel leh a puam uh tuh damtheih mel chi ve. Laisiangthou leh chin damtheih mel in chin, vak tuam un chin, hoih tuam leh thau tuam uh, ahihkeileh kisa phut a om uh chi ve. Huai zu leh sa nite toh etkhop chiang ua maw, comparison a bawl chiang ua. Hiai pen kha del lam chan leng hon kigen tou di hi a, hileleh kon dawng zual dia. Sa nek tham di, hileleh a nek di hun kha maw om ahi, chi tan i dawng phot dia. Ai na kha na man di ua, Toupa Thang hon dotna kha dotna hoih a hoih ahi a. Ahihleh, hiai a dena i gen ut tuh, dena Daniel leh lawmtate a kipat a bang zil khe thei i hi ua, bang a i zil khiak thei uh, chih kha ana ngaihtuah lellel un. Huchi kawmkawm in a, hiai French laigelhmi khat a min leng i sim thei di zen khol kei a, a min kha Anthelme Brillat-Savarin chih khong ahi ding a. Ahihkeileh a sim dan bang om tuam sese in ka gingta. Huai in kha 1826 a a laibu gelh Physiologique de Goût kichi a gelh a om a. Huai a kha i chihna a gelh lemlom a, hiai kha, hiai sim thei dia ka muan mahmah. I a da, i a thak liklek. Unaupa U Pau, i khen pau, hiai hong sim leh hoih di maw. Ngaih deuh in hong sim kangkang leh. Ya, na sim thei dan sim maw. Dik baba e. Siam mahmah a. Hiai in kha bang a gen uh chih leh, a nuai a a letna sappau in i pia a. "Tell me what you eat, and I will tell you what you are," chi ve. Huai tuh na thil nek hon hilh in, na hihna tak toh hon gen ding, chi ve. A thil nek in kha, a hihna tak gen kha chet mai di. Huai kha, hiai paunak pen, ana om pen kha, hun i chang pai sawnsawn, hong pai sawnsawn in kha, a tawpna a hiai a last na, "You are what you eat," chi'n kikheng khia maw. Tua ei pau theih pen kha, ei paunak theih pen hiai pen hong suak tai chu, nidang pek a huai ana hi a, tua hiai a, "You are what you eat." Nang, na nek, na thil nekte chu na hihna ahi, maw. Huai hon suak ta ahi. Tuni'n leng dena ngaihtuah ding a ka hon chihna tuh, Daniel leh a lawmte'n leng a hihna tak uh Pathian thu awi lou, Baal pathian bete kiang a a lak theihna ding ua kha, ante lou hing kia ne un chin, sa a ne kei ua, zu a dawn kei ua, kidek zou takin a om ua, tui kia a dawn in a, hoih takin a om zaw ua. Huaiziakin a thil nekte un amau a susiangthou a, damtheihna, wellness a pia a, a nek leh takte ua panin mite'n amau hihna diktak mu ve. A nek ua kipat a maw, a hihna diktak mu. "You are what you eat." Ahihkeileh, "Tell me what you eat. I will tell you what you are." Daniel and his friends, they are what they eat. Maw. Daniel and his friends told them what they eat, and people know who they really are. Hi siam uh hia, a poimoh dan. Tuni'n leng, nang bang a na hihna, nang bang a hia na nek. Maw, i nek leh takte poimoh dan i thei ta uh hia. Hiai om lemlom sim a. A gal a kipat na muh chiang uleh, thil i hong nek chiang a khai chang pai suk in a, pai in chai ngoi lam an tung chi dan ahi a. Nek hoih a poimoh dan gen ut i hi lai a. Thil na hon nek dek chiang a kha, i cha tawi in, na kam sung a i cha na hong guang lut ta ni ve. Na hong guanglut zoh chiangin a, na hong haizan a, na hong haizan zoh chiang, na hong va la uh chi'n a, na gol ang paisuk a, chi'n a paisuk, paisuk a, na gilpi hong tungsuk. Na gilpi hong tungsuk chiang a, chi'n a, na ngoi ang hong kikhin suk nawn a, huchi'n a, na ngoi a, i chi'n a, hong pai. Huai tan i gen ding. A ban chu kithakhia i ve maw ta ek. Huaiziak a etsakna dingin a, hiai pen i ngoipi ei ve. Hiai ka hon gelh maw, hiai i ngoi ei ve. Kon gelh ding a. Hiai i ngoi hi'n chin. Hiai a, a vom ka hon draw te kha i thil nekte ei ve. Maw, hiaite kha, om tang omte. I thil nekte hi'n chin. Hiai i thil nekte lak a kha vitamin leh om, nutrients leh om, thil tuamtuam om ei chu, a content maw, i nek sung a. Huai i thil nekte kha, a vitamin omte pen i taksa a hon pang theihna ding a kha, huai vitamin ahihkeileh nutrients omte kha, hiai i ngoi bang in a, i chi ding a theihsam in, hiai i ngoi bang in a ana hip ngai chu, a vitamin te. I ngoi bang in a hip ngai. I ngoi bang in hip din chin, i ngoi bang pen hon pai let zoh chiang a kha, huai a hiai sisan gui om a hong lut tou din chin, a vitamin te huchia kha, i taksa kihawm ral din chin, i thil nekte kha, i taksa hon pang. Huchia rang pai chu. Khenkhatte kha, i natna nei om ei ve. Absorption syndrome kichi nei uh. Absorption syndrome i chih chiang a chu, hiai a ngoi bang uh kha diklouhna khat nei uh. Huai natna neite'n. A ngoi bang uh kha diklou ahih chiang a, huai a ngoi bang uh in kha, i vitamin nekte kha ana hip tou ahih chiang a. Hileh huai bang natna neite'n kha, a ngoi bang uh dik nawnlou natna nei chiang a, hip theilou maw. Thil a nek chiang ua leh, a taksa pang ngeilou. A thil nekte vitamin te, a taksa lut theilou, a sisan a lut theilou ahih chiang a. Lut thei ngeilou in chin, thil ne ne leh thau theilou, thil ne ne leh a taksa hat ne a pang thei tuanlou maw. Huchibang leh om ei chu absorption syndrome neite. A zoh chiang a, hiai, i ngoi bang a kha, a sung a kha, immune cells om ei chu, hiaite na mu hia? Immune cells kichi. Immune cells chih chiang a kha, natna dik, natna hik doutu maw, natna hik doutu ei ve, i ngoi bang a kha, natna hik doutu om. Hiai immune cells te kha poi a poimoh. Huaite'n kha thil i nek chiang a kha tua thil nin pipi kine suk ei ve maw. Thil nin pipi cha kine suk in chin, huai i ngoi sung a na lut in chin, huai kha a ninte pen i ngoi in a, ana hip a, i sisan a a lut a, huai thil natna hikte i sisan a hong pai a, hon damlouh sak ding ana veng ei chu. Immune system te'n kha thil ninte ana dal khia uh, a sip louh ni nai kei leh, a pai leh leh natna hikte na dal uh maw. Poi a poimoh. Hileleng ei mihingte kha kiduat lou, i kiduat louh dan kha ngaihtuah leu chin, i ut ut ne suk zialzial maw, i sung a ding a kha khual hetlou. Khenkhatte'n kha bekan thu ne, khenkhatte'n sa thu ne, khenkhatte'n, bang a, a thu teng ne suk. Huai kia leng hilou, malta thak a thak ne suk zel maw. Ahihkeileh khenkhatte bang in a, thil tawk a tawk, oily pen mah ne suk zel. Khenkhatte'n a sikhar talap i tuibukte ne in a khenkhat dawn suk maw i chia. I sung a di hehpihhuai lua, huai ngaihtuah leh maw. Ai, immune cell ana omte maw, natna hik doutute gim di dan uh kha. Nak mai thei mai chu. Huaiziak a tuni a a poimoh dan kha maw. Huai i thil nekte kha. Gente dia, talap, khaini, chihte, tuamtuam na nekte, ahihkeileh nek leh tak hoihlou pipi na nekte kha. Huaite lak a kha damdawi chemical gu hoihlou tampi om ei chu. Huaite kha na nek suk chiang a, huai a chemical omte kha hiai na immune cell sung a lut ei voi. Na cell sung a lut. Na cell sung a lut ahih chiang a, huai in kha na immune cells, na immune system, natna doutute pen a function di dan tak a function sak nawnlou di, a hatna kiamsak di. Huchia kiamsak chiang a kha natna doutu hat nawnlou ahih chiang i sung leng hatlou pah di. A zoh chiang a hong pai sausau din damlou, dam theilou maw. Huaiziak a a poimoh chu bang, i dam theihna dia kha nek hoih nek di, nek hoih i nek leh immune system a ding a leh vitamin pia hi mai. Huchi leh dam thei di. Nek hoih poimoh dan. Ahihleh, an ahihkeileh nek theih chihte kha, i taksa in kha a poimoh zah a sang a tamzaw i nek chia bangchi. Ahihkeileh, an ahihkeileh nek theih tuamtuamte i nek chiang a, i taksa in a poimoh zah i nek chiangin kha, energy hatna in a kikheng a. Hilele huai i poimoh zah sang a an bang tamzaw i nek chiang a kha a poi dan kha bang dan a om. Huai kha i ha en leu chin. Nek theih ahihkeileh an na hon ne ta a. Na taksa in a poimoh zah sang a tamzaw na hon ne ta a. Na taksa in a poimoh zah sang a tamzaw na hon nek chiang in a, huai a khengval, a poimoh zah sang a tamzaw khengval na nekte tuh thau, fat sa hon ki convert ve. Thau hon suak. Huai thau suakte kha i sisan sunga a omna di uh, ahihkeileh i sa sunga a omna di uh, om pah mawk lou ahih chiang a, i liver, i sin in kha ana la. Huai thaute kha, omte kha i sin ana la phei maw. Khenkhat i sin a pailoute kha i sisan gui a pai. I sisan gui a ana ki deposit uh, huai thaute, a khengval nekte. Khenkhatte i gil ah, nelam chan lut di uai maw. Huaiziak a, tuni a, niteng a nang na poimoh zah sang a na nekte thau ahih chiang a ana ki convert tawmtawm ahih manin a, thau na sunga tam deuhdeuh, tam deuhdeuh, tam deuhdeuh ahih manin a, huai thau tam deuhdeuhte na liver ah, na sin ah om ding ahih manin. I sin ah thau hon tam luat chiangin bang a kichi a leh tulai a medical pau ah fatty liver kichi ve. Fatty liver za i om uh hia? Fatty liver za ngei i om hia? Mi nih, mi thum maw. Tam zel. Fatty liver kiza chiat sim maw leh, common pen mai voi. Huai kha bang ziak a om thei chih leh, i nek zah di sang a, i nek ziak a om hi lel tak ei voi. Khenkhatte tuh genetic ziak a leh chu om thei maw, hilele, a tangpi a, ei loi dam thei ka hia, hilele, i nek lam a i kidam zoh louh ziak a dam lou lou hi ka, a tangpi a maw. Huaiziak a a lauhuai dan en ta leh. Hiai ah, stages of liver damage, liver hoihlouh dan. Stage om a, stage 1 kha a healthy ahi a, a color lel leu chin. Stage 2 kha fatty liver ahi a, stage 3 kha liver fibrosis a kichi a, hiai tan i tun chiang chu a lauhuai ahi ta. Fatty liver pen chu a lauhuai ahi pah kei. Hilele, a ban hon sawn tou chiang a kha lauhuai. Tua leh fatty liver neite, nek leh tak kidam mahmah un. 3 ana tun tou kha gu lauhuai. Liver fibrosis hon om chiangin chu bang ahia chih leh jaundice bang hon nei di maw. Na chi bang hon neng di, na khut na khe khong bawk di, na sung uh hat lou di, tuamtuam problem om ta. Huchia kha huai tan a kha, i hoihtak pan na lak kei a, stage 4 na tun tou leh chu cirrhosis kichi in chin, huai pen chu liver cancer a chihte uh toh kibang ta maw, liver cancer i chi ding a, huai hon tung tou in chin, huai chu i theihsa, liver cancer chu lauhuai maw. Huaiziak a, tuni a, i gen nop chu, i poimoh zah sang a tamzaw i nek chiang a, i thaute kha i sin a ki deposit, i sisan gui a ki deposit. I sisan gui a ki deposit chiang a kha, i sisan gui bang hiai bang hi ta leh. Thau hong ki deposit ei ve, hiai ah. Thau i chia a sisan gui a om. Huchi leh sisan luang thei lai diam. Block di ve leh maw leh. Huchi chiang a bang om di, stroke om di, heart attack om di. Huaite i gen gen. Huaiziak a, i poimoh zah sang tamzaw i nek chiang a kha, a lauhuai dan thei mai ding ahi uh. Hiai lam a te dong phot di. Hiai healthy liver toh fatty liver a kilamdan dan hon gen mah ni uh e. Hiai na muh pat un. A rong kibang lou maw pa. Pil mahmah. Healthy liver chu en leu chin brown rong maw, dark brown a mei chu a rong leh hoih lou tel ei voi. Vom khipkhep zenzen maw. Ahihkeileh. Hileh fatty liver pen chu thau tam lua chia a rong bang kikheng top ei voi. Tua fatty liver neite'n na sin rong en leu chin i chia yellow maithei ve ta maw. Om zep zuak maithei. Huai in chin, a poi dan na thei di ua. A gil uh lian thou maw pengpong mai. Ei, a omte khenkhat bang kisuahsak leng kua a lian zaw lai diam a chu ka thei kei a. Hiai gil lian toh kisai bang leng a ziak tuamtuam om a. Khenkhatte kha kibawl ut in a, nek leh tak kidam nam in a, bangbang hiam hih hih leu leh, den a ka gen sa mah bang in a, a genetic dan a pai pawl bang a om a, phatuam tuan lou di huaite. Huaite chu i kouna hiam bang hiam hilou. Amau bawl theilou i chia maw, i theisiam. Hileh ei bawl theih a omte ei tuni a i gen dek. I chih mah bang a, den a i poimoh zah sang i nek, i hong nek chiang a kha huai thau tampi omte kha, i sin a lut, i sisan gui a lut, a zoh chiang a, koi ah? Koi ah, koi ah, koi ah? I gil ah. I gil ah pai chu, i gil ah ki deposit ei voi thau, a extra i nekte. Huaiziak a i gil lian ei voi. Huaiziak a gil neu di deih leh chu, Kitam taka nek di, i poimoh zah chet. Ne chetchet leng, unaupa Lianlun chih dan di, hih chetchet di. Maw, hih chetchet di hi. Hih chetchet leng kha a khengval ne khol kei leng i gil lian lou mai di chu, exercise le va lak pongpong ngai lou maw. Hih chetchet di. Hiai kha nou leh nou inn ah leng ana kiteh un lan. Tuni'n a hih di ka chi a hiai leh, hun kibichilh di, ka gintak ziakin a. Hiai kha i health risk toh kisai hia, bang health risk ahia chih leh, hiai tam neite'n kha, a value sang neite'n kha, heart attack bang, heart natna bang, zunkhum bang, BP bang nei ut uh eive. Tuni'n nang leh kei leh hiai ah, heart lam toh kisai a, a risk a ka sang hia, zunkhum toh kisai a risk ka sang hia chih kha, na kitheih ut uleh, inn a na pai chiang un a, inchi tep in a, hiai na kawng, maw, teh un la, centimeter in teh di uh hi. Centimeter in teh un la, a zoh chiangin hiai na hips uh na pheilak uh teh un la, hiai toh hiai teh un la, a zoh chiangin kha, a ratio, huaite nih kha, divide le uchin. Huai a kha hon piang kha tom di number maw. Numei bang na hih uleh, 0.8 a kipat a nuai lam ahihleh, na risk uh, na dam theihna uh toh kisai kha hoih, ahihkeileh heart disease khong bang mah hiam tia kha, a risk tawm. Tawm chih hang a chu neih theihlouh chihna hi tuanlou hi tawm. 0.81 to 0.85 ahihleh moderate maw. 0.85 apat tunglam bang na hihleh chu high mahmah di chihna. Huaiziak a hiai kha inn ah nou leh nou kimonitor thei nei ua. Doctor leh ngai se lou, kua leh ngai se lou. Hiai en nawn le uchin, mihingte kha, i taksa, i pianzia, i physical kha a tuamtuam a om a, khenkhatte apple shape in a om ua, khenkhatte pear shape in a om uh. Maw, apple chih chu apple maw theisiam sa, pear chih chu naspati chi diam maw, naspati shape a om hi chu i pumpi khenkhat. Apple shape i chih chiang chu i gil lak, ahihkeileh i kawng lak lian di maw. Ei bang leh le chin, kawng lak lian di in chin, hileh a phei lak kha neu zaw. Pear shape i chih chiang a chu a kawng lak gek din, hileh a pheipi, a pheite lian thet thet di uh. Ahihkeileh tou bang leh lian di maw. A bo i chihte chu. Bo thet thet. Maw, huaite gen nop nai. Huaiziak a gil a, hiai a, apple shape bang te lou chin. Gil a thau a om chiang a kha, a hoih bang ziak a hoih lou. Maw, ahihkeileh tuna i kon chu sak mawk dia hiai te. Apple shape toh pear shape pen koi a hoih zaw di dam theihna din a. Pear maw. Huai chu, bang ziak ahia chih leh, gil a thau a om luat chiang a kha, i gil a thau te'n kha hiai i sunga a organ tuamtuam om maw leh. Sin bang om, ahihkeileh i gel bang om, ahihkeileh bang bang hiam om. Huai tung a kha bang om lai, i heart om lai, huaite kha ana lou ut deuh, huai chu thau te'n ana tuam kha ut deuh maw. Huaiziak a i gil a thau toh kha hiai lamte kinai lua i organ te. Huaiziak a hoih lou. I theihsiam na dia mawl tak a i gen ahi a maw. A explanation kha tampi om ahi. Pear shape bang ziak a hoih i chih leh, a thaute kha hiai lam a kideposit ahih chiang a maw, tou khong a, hiai lam a chu pai tou khol lou maithei maw leh. Huaiziak a tuni'n nungakte kha bo thet thet na ut di uh ahi. Nupi khenkhat bang a nungak lai bang a, bo bo bang om ei ve. Maw leh, a nungak lai bo thet thet bang om. Hilele, a hong upat ua, a si bang a hon neih tawp uh maw, si chih lam kha teng si, a menstruation uh kha hon neih tawp zoh chiang ua kha, a hormone uh, estrogen hormone kichi pen kha om nawnlou tawp ta ahihmanin a, huai estrogen pen kha, i hiaite khong a kha thau kha ana hawm rual ahih chiang a. Huai a si hon neih tawp chiang a, huai pen om nawnlou ahih chiang a. Huai a phei a, hiai khong a thau a bo thet thet pen kha, hiai lam a pai tou in, nupite kha cha. Thau ret lut ta tam ta maw leh, nupi chiang ua. Huai ei ve, hormone in kha thu pol a tel maw. Hormone a hong om nawnlou chiang kha nupite kha ta ve thau ei ve. Huai ahi a, huaiziak a, hormone chih kia bang ngoh ngoh se lou di maw. Hilele i gen ut pen chu, hih chet chet di maw. Ahihleh, an plate khat, niteng a ne gige, plate khat. Kidam zou tak a an plate khat nete, khut hon lik ua. Good. Hoih, hoih. Plate khat. Ha? Plate khat ne, tuni ka surprise a, lamdang ka sa sim a, plate khat ne bang om i hih leh chu hoih lou tel ei ve, changkang lou tel ei ve, maw. Unaupa Siam bang en fit pian mai ve. Huai kipat a leh hon flying kick thei te ni chu leh maw, hon zang lou tel ni. Plate khat ne kha pat tuam nai kha mai. Huaiziak a, huai mai plate thum ne om hia, plate thum. Plate thum. Ahi a, hiai a, ka hon bang khat si a. Plate khat, an plate khat na nek chiang a kha, huai plate khat kuang khat a kha a tangpi a, i chi ding a. A dik sese, a exact chu hilou, hilele, a tangpi a. Kha, huai a kha calorie hatna i chi diam a, 306 vel om ei chu. Huai kuang khat a maw. Huchia kha plate nih hon nek chiang a kha, ki double dei chiang a 612 hon suak. Plate thum i nek nawn chiang a kha 918 calorie hon suak. A leh, neu lai khong a kha mi houlimna kiza kha cheucheu in chin. Huai tuh, Mizote in khong a an i va nek leh tawm chikchik hon na thuk uh maw. Plate khat ban leh nek ngam huai nawnlou di, chih bang a, a gen zak hi ve, neu lai sim a kha keimah in. Nou leh na za tham ding kon gingta. Huai lai khong a kha, Mizote hai kisa maw. I chi tuk a va chil zezen chi dan a kila. Kichangkang sak nau e, chi dan a kila maw. Hilele i ngaihtuah sau leh amau kha nam changkang ahih dungzui ua, damtheihna lam, wellness lam toh kisai bang leh ana thei pah uh ei ve ei sang a maw, sawtpi pek a ana thei un chin. Huaiziak a hih chetchet uh maw. Ei loi in tuh ut zahzah bang ne maw leh. Huai chu. Singtang lamte chi sese leh mawk in a. Singtang lamte mah hong zin chiang a an tampi bang in a bang khat kei leh kha sesa pai huai maw leh. Ahihkeileh mi in a an i nekpih chiang khong bang a leh pilvang ngai di chu hi. Hilele a diktak a kha an tam nek hoihlou chih gen ut i hi zaw a. Huaiziak a ei loi in kha meh a lim leh an tam ne maw. Meh a lim kei leh tawm ne hi maimah. Huaiziak a meh a lim leh leh a hih dan hih chetchet di. Meh a tam leh leh, meh a lim leh leh tawm nek di, ahihkeileh limit tak a nek di. Huai kha poimoh. Ahihleh, hiai a kha a plan dan deuh ka hon gelh a. A plan dan i chih chiang a chu, a plan pen tak chia chu i la hi khollou hilele, ni khat a ei singtang miten calorie bangzah i ne khe dia aw chih kha hisap, approximate dan a hisap maimai hi a. Dik pen di la hi khollou, hilele idea pe thei dia ka hon form khia ka hi a. Zingkal an i nek chiang in a, an plate khat ne dan in kihisap, an plate nih nen kihisap mai ni maw, tangpi a kha, tawm lou lai chiang an plate khat ne. An plate nih i ne a, zingkal in a, i nek chiang in kha, 612 calorie zah vel i ne khe ta. Huai zingkal an i nek in kha beteh toh an i meh a, tuni na meh uh bang ahia chih chia beteh maw. Beteh i ne a, beteh a kha calorie kha 35 vel om dan a i hisap ei ve. A zoh chiang a, huai ni a kha beteh toh dal na hon meh ua, dal a kha 358 om ta calorie. Malta na hon ne a, malta a kha, a fresh a kha malta, fresh i chih a malta hingte a kha calorie tawm zaw, 40 om. Malta keute kha calorie tam zaw, 320 lam pha. Huchi ahihleh zingkal an na nek a kha, a total a calorie kha 1045 calorie ne khe di nei ve. Ahihleh, nitaklam mah in a, a meh kibang mah ne dan kihisap ta leh. Huchi leh, 1045 i gawm khawm leh, an zing leh tak a nek a, calorie na nek khiak zah chu, 2090 ne khia hita. Ahihleh huai ni a kha refreshment i chi diam a, khenkhat ten tangpi a kha sun na singpi khong kidawn sek ei ve leh maw leh. Huai kha hisap ta leng, singpi khum a puang in kha 150 calorie nei ve tangpi a. Singara toh meh lai maw, sang dui chia. Singara toh meh bang hita leh. Singara toh i hong neh chiang a kha, khat kia kikham lou chia nih toh nek, nih kine sek. Huchi leh total a kha 500 calorie hong pha ta. Huchi leh total a refreshment na nek chia kha 650 ne. Huchi leh chu ni khat a calorie total a na nek khiak zah kha, 2740 suak ei ve. Maw. Huchi ahihleh, en ta leu chin. Mihingte'n kha a tangpi a calorie i poimoh zah, i nasep dan zil, i om dan zil a kinga. Sedentary chih chiang a chu, tuni bang leh ei sedentary chu, bangmah hih lou i chia tu, bangmah hih khol lou i chia, na leh sem lou i chia tu. Huaite in kha ni khat a calorie poimoh zah kha tangpi a, 2110 ei ve. Huchi hileh del lam a, hiai, na mehte, ken na nekte dan in ne lechin, tuni a calorie 2110 na poimoh zah hilele, nang calorie na poimoh zah sang a tamzaw ne khe khin nei voi. Theisiam uh hia? Na mat uleh kha. Huai teng na nek a leh na poimoh zah na khin ta. Moderate i chih nawn chiang a chu, neu kha na khong ka sem zek, va gamtang zek te ahi a, 2710, i chi zen dia. Huai ahi a, moderate a kha huai ahi. Huai a chu, i nek khiak toh, i niteng a i nek khiak toh calorie chu hon ki equal sim maw. Hoih deuh ei chu. Heavy work, huchi chu na gum semte, ahihkeileh exercise hoihtak a la, workout, gym la, ahihkeileh lampi saupipi va tai, va workout chihte, heavy work hihte kha 3470. Poimoh uh tangpi a. Huai ahih ziak a tuni a, na sem khollou i hi a, bangmah hih khollou i hih leh i nek tawm di. Na sem a, na hoihtak a hih i hih leh i nek hoihtak a bawl di. Exercise bang kha tak a la in taitai ahih hang a i calorie i poimoh zah 3470 bang i meet zoh kei a, huai zah i nek khiak zoh kei leh exercise i lak leh kigawng deuhdeuh di maw, gawng deuhdeuh di. Khenkhatte bang exercise ka la la ka gawng deuhdeuh chi chu khenkhatte bang. Huai kha a nek zah poimoh zah a nek zoh lou ziak. Huaiziak exercise bang hoihtak i lak uh leh i nek leh bawl hoih zel ngai. Exercise i lak kei a leh nek kiam ngai. En leu chun. Calorie chih chiang kha bang a, khenkhatte theilou bang i om dia. Calorie chih chiang a kha, ei pau a kha, i an nek, ahihkeileh i thil nekte in a taksa hatna hon piak zah ei chu. Ha? Ha? Tha hatna hon piak zah, maw tha hatna. Tha hon piak zah, energy hon piak zah ei chu. Huaiziak a, i tai chiang khong a kha, i taksa hatna kizangzang ei ve leh maw leh. I calorie kizangzang chihna ei chu, na man uh maw. Huai in chin i tai chiang a, i tha hatna kizangzang ahih chiang a, huai i tha hatna tam i zat zoh khop leh i sunga thaute leh na kiam hi zel. Huaiziak a calorie tam i ban a leh, i seng leh, i sunga thaute leh kiam chi zel, hi zel ei ve. Chia, a nih tuak a, proportion tuak kizoi mu maw. Huaiziak a a dik sese leh tuanlou a tangpi a kha, i mut chiang a leh calorie kiburn maw leh 100 vel kiburn ei chu. Thadahte a the good news maw leh. Calorie kon burn zual di maw, i mu chet. Tu maimai tu a leh calorie burn burn ni ve maw, 100 vel burn maithei. TV en a tu maimai maw, 80 calorie vel burn. Lampi va pai, 250 calorie burn. Tai, 700 calorie vel burn. Hiai chu 6 to 7 kilometer khong mi hon tai chiang ua maw, calorie hiai zah vel hong burn uh chiang a hisap ahi ua. Futsal kimawl, ke football kimawl bang i hih leh, i hah kimawl dan zel leh tam kiburn di chu hi, hi leh tangpi a, 800 bang kiburn thei. Ahihkeileh inn na sem, inn va zut, inn hah chihte khong bang leh, tam theihna poimoh dan maw, calorie kiburn ei chu. 250 calorie tak. Inn kim inn kiang a hai chihte, ke bangbang hiam gardening va hih chih chiang a 350 vel burn hi leh hoih maw. Huaiziak a tuni a, hiai a omdan i man ta dia. I gen sau lai dia. Zingkal baih deuh in na thou a. Exercise PT lai in a na va tai ziahziah a. Maw. Na va tai ziahziah a. Na va tai tak in a kilometer 6 leh 7 chih khong na va tai a leh chu 700 calorie na va burn ta hi, na va seng. Hilele huai, na hon tai zoh in a, na hon kik lam in kha, lampi a na pai tou ta a, na gil a hong kial ta a, na hong gil hong kial ahihman in a singpi hotel khat ah na va lut ta. Maw leh, singpi hotel khat ah va lut ta in gil hong kial ahih chiang a, exercise va la ahih chiang. Hi chiang a kha, huai a singpi hotel ah va lut in, singpi hong pe ua special, maw. Chi pah, singpi khum va dawn pah, chih leh 150 calorie va thun kik nawn ngal. A zoh chiang a, puri, singpi chauh dawn ut lou i chia puri toh. Puri bang leh tangpi a i lou in khan khat kikham teuh lou maw leh. I nek ma lak leh thum ahihkeileh nih khong kikham. Huaiziak a puri khat in kha 200 calorie vel pia hileh chu puri nih ne leh 400 calorie hita. Puri chauh kine ut ta lou ahih chiang a sabji leh kine ut zel maw leh. Ahih chiang sabji kha mangkan tangte loi, a dia sabji tuamtuam mai a. Hileh huai mangkan tangte loi hileh chu 336 lak vel maw. Ahihleh total a bangzah hita leh. Total a 886 hita ve. Ngaihtuah leu chin. Nang va tai chin a 700 calorie va burn hileh na kik lam a kha huai zah sa tam zaw na kik zel. Maw, a phatuam diam na exercise lak? Hon dong uh. Phatuam lou di maw, exercise lak zah. Calorie na burn zah sa tam zaw va na kik zel na hih chiang a. A phatuam na ni himhim om lou. Huai ahi ve tuni a, hi chetchet di chi maw. Huai a poimoh. Huai ahihna tuni a nek hoih poimoh ahi a, i chi a. Nek hoih poimoh ahihleh bangte ne leng kei a ding a hoih ding, bangte ne kei leng kei a ding a hoih ding chih i theih ngai ve maw. Nek hoih i ne, i bawl theihna dia. Huaiziak a huai tungtang neu kha gen suk nawn di hia. Ahihleh carbohydrates i chih chiang a kha, a mawl thei tawp pen a a gen thei om leh leh hoih dia. Hileh a mawl thei tawp pen a i gen leh chu carbon toh kigawm ante maw, an lak a carbon om a leh, huaite kha carbohydrates kichi. Huai kha bang a kha tuam ahia i chih leh huaite'n kha mihingte a ding a thauna, hatna hon pia chihna ahi ve, carbohydrates a phattuamna. Ahihleh carbohydrates chih chiang a kha simple carbohydrates om in chin, complex carbohydrate om. Simple carbohydrates te chu hiai a leh i thei mai dia, chini khong, ahihkeileh hiai tuamtuam maw, hiai a lem omte'n na mu mai di ua, na thei di ua. Complex carbohydrate chih chiang a hiai a lem omte ahi a. Ahihleh simple carbohydrate lut zual di. Simple carbohydrates i chih chiang a kha, bang a a chituamna complex carbohydrate toh i chih chiang a kha, simple carbohydrates te kha kidigest pah. Kintak a kidigest pah. I nek chiang a kha na kidigest suk pah. Huai kha simple leh kichi mai thei maw. Kidigest pah ahih chiang a energy leh hon pe pah gei in chin. Kintak a energy hon pia, thahatna hon pe pah i nek toh kiton a phial a maw. Hon pe pah in chin, hilele hong piak pah kin toh kiton a kha bei pah chu hi. Sawt daih lou ve, energy hon piak zah maw, thahatna hon piak zah. Huchi leh simple carbohydrate chih kha, koi a, bang a source i chih leh sugar ei chu. Simple carbohydrates koi a om i chih leh sugar, chini. Chini bang leh nih pha maw. Chini kha chini pha in chin, khat a kha natural sugar. Natural tak a sugar omte kha chu taksa dia hoih, healthy sugar chihna ahi chu. Huaite koi a kimu thei a, apple bang, nahtang bang, grapes a, ahihkeileh a tuamtuam tampi om ding, gen seng hi kei. Huaite a om. Khat a, a nawn a khuaizu a om, a nawn a bawngnawi, bawngnawi chu i nek chiang khum khol lou. Hilele bawngnawi lak a lactose kichi om. Huai lactose kha chini chi khat ei chu, natural tak a na om maw. Huaiziak a hoih. Unnatural sugar chih nawn chiang kha healthy lou. Huai chu refined sugar hiai a leh mu dia, zan te bang, cake te khong bang, Coca-Cola cha drink te khong, Sprite te khong, chikhum te khong, tuamtuam te kha unnatural sugar hi chu cha dam theihna hoih lou maw, i tam nek leh. Huaiziak a simple carbohydrates te'n tu kintak tak a na sem. Huaite i nek ut a ahihleh, hiai natural sugar te apat a kha nek deuh di. Hiaite leh chu nek lou di chihna tuan lou, hileh kidam tak a nek di. Huai poimoh, khensiam poimoh ve maw. Huaiziak a tuni a simple carbohydrate te a phattuamna bang ahia i chih leh rapid energy. Thahatna i nek toh kiton phial a, ahihkeileh i nek chiang a kha thahatna hong pe pah ahih chiang a, rapid tak a kintak a hong pia ahih chiang a, a phattuam ei ve maw. A ziak bel, a ban a pai mai ding a. A nawn chiang low blood sugar. Hiai sisan, ahihkeileh zunkhum a tawm te a dia leh phattuam i chi ding a. Khenteina ding a, khenkhat kha zunkhum neite kha, nek leh tak kha kihah dek lou zezen uh ei chu. Zunkhum neite kha kihah dek lou zezen un chin, a kihah dek luatna lam ua kha, a taksa a kha glucose i chi diam a, chikhum poimoh ding kha, i tam ne zou lou uh ahih chiang a, thakhat a theihlouh kal ua kha kiam phut in chin, huai kiam phut chiang a kha buai phut uh maw, bahsam tawlsam chia om phut dek uh. Huchi chiang a hun chiang a kha bang a nek di, simple carbohydrates hi mai chu i nek di maw. Huaiziak chu kintak a thahatna hon pia chiang a. Huaiziak a khenkhat te man chikhum bang ne chat uh, ahihkeileh khenkhat te'n bang hiam, huchi dan deuh lamte kha i recover na dia nek ding. Doctor i duty khak chiang khong bang a leng, khenkhat te kha khophawk lou bang a hong pai uh ei chu. Khophawk lou a hong pai un chin i chia, a sungkuan te khan zawng uh ei chu. Hon zawng un chin, natna dang nei di khong a gintak chiang a kha, ana hi het lou. A sugar uh i test sak chiang a kha, a sugar uh kha 30, 40 khong pha maw. Tawm lua tel ahih chiang a, a taksa uh function na ding a kha glucose a taksa sung a tawm lua ahih chia function zou nawnlou in chin a op top uh ei chu. Huaite kha kintak a, a sugar tam theihna ding a kha, i dextrose 25% chih khong a kha, i hong khai chiang a kha, chiang hal, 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 minute 30 leh hal un pai mai uh ei chu, inn lam pai uh, ki discharge chet mai. Huai ahi a, tuni a kha simple carbohydrates a phattuam dan maw. Ahihleh complex carbohydrates i chih chiang a kha, dena simple toh kha ki opposite chet. Complex i chih chiang a, complex carbohydrates i chih chiang chu digest na ding a leh hun la in chin. Huaiziak a energy pen leh sawt dai. Ki digest khin pah theilou thakhat a. Huaiziak a awl kha khai ta stable tak a ki digest suksuk in energy hon piak pen leh stable tak a i chia pai in energy kha sawt dai maw i chia pai. Huaiziak a hiai complex carbohydrates te koi a kimu a i chih leh a healthy lam a i nek ding te chu kawlkai bang, vaimim bang, betang bang, carrots, broccoli, almonds chihte khong kha a hoih, a source hoih. Unhealthy chih chiang chu white bread. White bread chih chiang chu theihsa vel maw. Double roti chi diam a i lou hi na. Double roti, ahihkeileh tunu te a cake te khong, ahihkeileh tunu sese lou, hatneu te a khong, ahihkeileh kua kua a bread te uh maw. Huaite kha hoihlou. A zoh chiang white rice toh a hian nek nek te uh leh hoihlou. A zoh chiang a alu fried, french fries chihte, potato chips chihte bang leh nek tam hoihlou hi ve. Ahihleh betang i gen a. Bible a bemeh ziak a, a ta masa hihna, a birthright hihna, a pe khe top ngam kua leh Bible a? Esau hi ve lou maw leh. Genesis bung 25, chang 39, chang 29 apat 34 sim leu chin huai mu di. Esau gamvak a kuan hong tung kik chih chiang a, Jakob in kha bemeh na huan ei ve. Huai duh lou zaw kei ve. A ziak bel a gamkuanna ziak a kha gim lua lei maithei, bah lua lei thei. Chih chiang a Jakob in leng khelpil deuh a kha Esau kiang a, na ta masa hihna hon leisak phot le chin, chi ei chu. A bemeh a nek theihna dia. Huai kha Esau kiang a, a ta masa hihna hon leisak phot dia ngen in, huchi chiang a Esau in leng bemeh duh mahmah hi ngei ding a, huai bemeh a nek theihna ding a kha a ta masa hihna Jakob kiang pe khia in chin, aman huai zoh chiang a, a bemeh ne. Huchi tuk khop a kha ta masa hihna thukhun lui bang a kha i ana thupi, ana phatuam hi lele, huchi tuk khop a phatuam pen bemeh ziak a kha ana pe khe ngam uh ahihleh chu bemeh chu nak hoih di dan maw, vitamin tam di dan. Na gingta hia? Maw. Huai hi. Huaiziak a be neite'n kha tuni bang leh huan pah uh naw. Dak 3 bang ka tawp maithei, dak 2 a chu kitawp zou lou di tuni chu. Ahihleh complex carbohydrate bang a phatuamna i chih nawn chiang a kha energy sawtpi hon pia maw i chih mah bang a. Energy sawtpi hon pia i chu energy kha thakhat a bei lou in chin, awl awl a slow, steady, stable tak a hong pia in chin huchia kipai. Huaiziak a nileng a na sem dia kuan khia, nileng a lou na sem dia kuan khia te'n kha hiai complex carbohydrate te ne leu chin. Complex carbohydrate bang dia na gen sa mahmah, betang, kawlkai, vaimim maw, hiaite kha ne leu chin sawt dai ve. Na lou, na nasep lak lou lai tak khong gilong kial chih bang omlou deuh di maw. Hoihtak a na sem thei di, sawt dai chia. Huai ban a, i thakhat a zunkhum sangsak lou ding ahih chiang a zunkhum neite bang leh nek uh hoih. Huai ban a sawtpi hon vahsak maw. Huai ahi, a phatuamna. Huaiziak a tuni a nek leh nek lou ding bangtan hiam thei ta. Alu, potato maw. Nou potato na duh hia? Ken chu potato chauh duh maw le. Alu kha hoihtak a i huan min leh nip thiahthiah in chin, i kam a zul lei maw, zul in chin, a nek nuam a nuam, lim a lim zomah. Huchi ahihleh simple hia, complex carbohydrate hi zaw hia, ei line ten dong diu le. Alu kha simple or complex? Na ngaihtuah dan gen diu le. Dik kei leh poilou. Simple or complex? I nek chia zul pah in chin i chia, ki absorb pah, ei dam maw, bang ei dam maw. Okay, hiai la te. Ha? Simple. Okay, i ngaihtuah dan a chu i nek chiang a kha i chia, hong ki digest pah leh kilawm maw. Zul pahpah i chia, min a i chia, om thiahthiah i chia. Hilele, alu a kha starch tel ei chu. Huai starch a tel ziak a kha, huai starch kichi kha chemical chi khat hi'n chin. Huai pen kha, mihingte'n kintak a ki digest thei pahpah lou. Huaiziak tak a kha huai in kha alu pen kha complex carbohydrate hisak ei chu. I theih maimai ding un kha, nupi lamte dong diam. Alu na meh chiang un kha, a hawng toh na meh uh hia, ahihkeileh a hawng na met uh hia? Met maw. A dangte la. A hawng toh maw, ahihkeileh hawng lou toh. Okay. Ei bang a theih dia, hoih himhim khat ka hon gen ut om ahi a. Alu hawng toh nek a phattuamna chu bang. Zunkhum veite in kha alu ne thei ve. Ahihhang a tam a nek louh ding uh chu hi, i theihsa hi ve. Maw. Hileleng a nek ua leleng a hawng toh a nek ding uh. Digestion pen kha su awl ahihmanin. Alu non nek zoh chiang a, a hawng lou toh nek leh chu digestion kha kin deuh di. A hawng toh nek leh chu a hawng in kha digestion su awl in chin. Huai in kha slow, steady taka kha i sugar, ahihkeileh energy kha rise sak maw. Chih chiang a kha zunkhum veite a dia kha a hawng toh i nek leh nek di. Huai kha theih dia hoih. A zoh chiang a, a hawng a kha potassium tam a tam ei ve. Vitamin tuamtuam chu om tham, mineral tuamtuam om tham, potassium tam a tam. Potassium tam lua ahihmanin a, a hawng toh ne thei leh. A hawng toh ne lou chiang kha potassium pen kha tawm ahih chiang a, a hawng toh ne thei leh hoih. A zoh chiang a gia pen chu fiber tam in chin, huai chiang dai leng panpih chih khong maw. Huai ahi a. Huaiziak a thil himhim a nek di dan om, khenkhatte a hawng toh nek di pawl om, khenkhatte a hawng lou toh nek di pawl om, khenkhatte a huan a nek di, khenkhatte a min lou deuh a nek di, khenkhatte a min tak a nek di chih pawl leh om ve kei ve. Huaiziak a thil nek dan kha, a nek di dan, a nek louh di dan, a huan di dan, a huan louh di dan chih kha thei khelh leh i dam theihna dia a hoih tampi hon om di. Ahi, a next a, protein. Protein i chih chu i an nekte laka chemical chi khat ahi a, huai taksa dinga poimoh chihna i zou lian dia. Huai kha protein a phattuamna chu taksa hoihna dinga phattuam hi ve. He, en leu chin. Hete kha Africa mi ahi a, Africa naupangte ahi a. Amau kha niteng a a protein a poimoh di zah ne zou lou ahih chiang a, i chia om uh chu. I chia om chih chu, en leu chin, a khut nem a neu maw le. Hiai a pum khong leh, hiai a guh khong leh tuak kem kom. Hilele, en leu chin, a khe khong neu lele, en leu chin, a gil leh lian zel maw le. Thil ne zou lou hia, a gil bang thep in thep leh kilawm. Protein min a kidaih a hon nek zoh louh chiang ua kha, i sunga tui kikhol daih dan in chu, i sunga tui kikhol in chin, huai tui kikhol te'n i gil lian sak daih. Protein a kidaih i nek zoh kei leh maw. A chi tuamna khat. Huchi hileh a source bang, protein koi a ne di, koi a kipat a protein poimoh hileh ne di. Lean protein source i nek uh ngai voi. Lean protein i chih chiang a kha huai lam a ten dawng aw le. Lean protein chih chiang bang a le. Lean protein. Na thei uh hia? Next a te, lean protein chih chiang bang ahi dia. Protein om hilele thau tawm neite. Maw, huai thau a lak a tawm neite. Lean, maw le. Protein. Sappau thei ten kha, it just give away. Maw, phek khin. Lean protein, thau tawm neite, protein, fat tawm neite, hileh protein tamnate. Maw, huai chu bang, aksa bang leh chu, ngasa bang leh hi, aktui leh hi, betang hoih la zel maw. A zoh chiang yogurt chihte, hiaite, dahi chihte khong hia. Limit taka nek ding chu, sathau a kikangte khong nek lou di, sahing bang leh, denai gen tau. Maw, sahing bang leh nek di, hilele, limit taka nek di. E lakte kon dawng lai dia. Sa a kha vitamin chi khat. Vitamin chu tam a tam ei chu sa hilele, vitamin chi khat a poimoh khat om. Option kon pe ding a, vitamin A hia, vitamin B hia, koi zawk zawk ahi di, sa om khat om ei ve. B maw? A maw? Kua, B koi e? Kua kichi a le? Hi. Sa a kha vitamin poi a poimoh, vitamin B12 kichi om ei ve. Poi a poimoh. Source dang ante lou hi nga le chu om thou sam hilele. Huai B12 chet pen hong hih chiang a kha, huai pen kha sa mahmah tam in chin, sa mahmah kimu ahih chiang a. Huai ziak a sahing nek kha poimoh dan. Khenkhat ten kha, kei zaw ka lipid profile leh tam, kei zaw ka thau leh tam, ka chi leh gik, ahihkeileh kei zaw ka damtheihna leh hoihlou, kei zaw hichi khachi, ahihkeileh, kiu pata sa leh kine zou lou, i ha leh hoihlou a sa leh kine peih khol lou. Chih mawk lou di chu. Sa chu nek di, i nek leh tang khat tang nih nek di. Huai lak a kha vitamin B12 om in chin, huai pen kha i supplement zel ngai taksa in poimoh. Huchia i supplement ngei kei leh vitamin B12 pen i sunga a poimoh zah ana om kei leh bang a na thei chih leh i khuak function leh affect thei, i nerve, i thazung natna te leh affect, natna leng piangsak thei. Tua, kei kiang gen sak khenkhat bang thazung na bang hong pai uh, ahihkeileh halh khe theilou i chia, a chiu bang gikgik pawl khong hong pai uh, khenkhat om ei chu. Huaite maw a vitamin B12 in a test sak a leh tawm a tawm maw. Khenkhatte bang 200 khong pha, 100 khong pha lel khong om ei ve. 600 lam leh pha zoulou a level maw. Huaiziak a, hiai kha poi a poimoh ahi chih kha i thei ding a. Hiai vakhu lem kon tuangsak theuthau mawk a. Times of India na sim uleh, Aurangabad kichi a doctor taktak lou, doctor a kibawl tawmte, ei lam ah leng, cha doctor khollou cha mi local a en khong om a, soudom khong bang leh om a, thil tuamtuam om tham. Huai gam a kha doctor a kibawl tawmte'n kha, hiai vakhu a si kha, a gawl a syringe a i chihna, dawt in a, a si kha a chip khia ua. Huai a chip khiak pen uh kha, a va ensakte, gente dia, a zengte bang, stroke a zengte khong, a kibang hiam zengte khong, te kha a si kha a zengna lam i chihna a tat uh ahi. Chihna, a tat uh damdawi in a zang uh chihna ahi chu maw. Tat un chin huai kha phatuam ahi chi un. Kha thang a thang ei chu, News Times of India chih khong kha lian lua hia, huai a tuang kha ban ta maw, thang lua tel chihna. In chin huai a si kia leh hilou, a vakhu sa pen kha, a second line of treatment na zang un chin huai pen kha, huan un chin, neu dawn uh a tui leh maw. Huchia hi uh ei ve. Ei lam a leng kha, vakhu sa leh a si dawn ahihkeileh a ne kha tampi i om ding un ka gingta a. Huai hi phatuam ahi, chih kha, a chite'n kha khut lik ua leh. Vakhu phatuam ahi. Hiai kha, khenkhatte a phatuampih leh om tham ding, local a, ahi a, local ngen a thil kihi, ahi a. Hileh leng tuni a ka hon gen ut pen tak chu, thil himhim kha, a scientific evidence omlou pi a kha, thil himhim va gintak pah ding hilou. Khenkhatte'n ahihleh a tui dawn chiang a phatuampih ua, a phatuampihte chu i dem thah kei, a hoih a, dawn uhe, ne uhe, a ut uleh kitat uhe maw. Objection omlou. Hileh leng thil himhim, vakhu si sese leng hilou, thil himhim, local a, hiai zaw ka nek leh phatuam ahi, hiai zaw ka hih leh phatuam ahi, i chia, mi gen teng kha va gintak ding mawk lou ahi chih khat gen ut hi tuni a. A scientific evidence a proof taktak omlou pi a kha va gintak ding hi mawk lou chih ut dan hi. Hileh leng mihingte kha i hong tong khong chiang a, i thil hih ding, damdawi dang hon phatuam lou chia kha, singtangpa damdawi bang ki try ut se maw. Huchia kha tuamtuam va kihih in i lungkimna dia kihih, hileh phatuam lua leh khol lou, chia ki malanglang kihih, chih thu ahi a. Ahihleh tua i gen ut pen, i ban i sunzom lai dia. Nidang pekpek in leh laibu lui mahmah, Greek te laibu a kha, De Materia Medica kichi laibu a kha, hiai na mu ding ua. Hiai a leng kha, vakhu si toh kisai a, i mit natna treatment a ana zang uh ahi chih kha ana kigelh a. A zoh chiang a 7th century, 17th century lai pek in leh stroke toh kisai bang a, ahihkeileh condition tuamtuam a, maw zeng chih khong tuam a, a leng ana kizang ahi chih in a record ana om a. A zoh chiang in a 20th century in leh i vakhu toh kisai a damna ding a kizang ahi chih in a ana kigen ta a Europe gam lam ah. Hileh leng hiaite kigen hang in a, a evidence a proof pen di tak kha tu tan a om nailou ahihman in a, va gintak luat di leh hilou, va gintak lou di leh hilou, thil himhim i gintak dan kha a hun chet a i koih ding uh ahi chih gen nuam i hi zaw a, vakhu si sese hilou. A ziak bel, hiai en leu chin, gen nop khat nei hi ta ve. Lungsim a chiang tu ut ka hi. Scientific proof, scientific evidence, scientific study, om ahi, omlou ahi, i chih chiang a kha bang chihna a. Khenkhatte'n kha kigen zatzat in chin, bang e, huai scientific study na chih uh chia kha a theilou hi om ei chu, chia kigen zatzat maw, a word bang chu fancy pen mah, scientific chia na. Hileh huai kha bang a, maw, i theilou ei ve. Huaiziak a min scientific om ahi, hiai damdawi phatuam ahi chia, a proof om ahi a chih chiang ua kha, hichi dan ei chu. Hiai a khatna en leh. A khatna kha preclinical stage. Mial bek buk ana sim. mu man, no? Preclinical stage a kichi a. Huai tuh damdawi khat kha phatuam ahih leh hilou scientific taka a hong prove dek chiang un kha, a masa in a ganhing a hon test masa uh chu. Ganhing a hon test masa un chin, huai kha kum 1 khong hon study uh ganhing a, huai damdawi phatuam leh phatuam lou. Huchia huai ganhing a hon study chiang ua, huai ganhing a hon study chiang ua kha, a ganhing pen in leh hiai damdawi zaw phatuam pi ahi ve, a chih chiang ua kha, ban hon sawn un chin, phase 1 a lut ta uh. Phase 1 a lut ta uh chiang ua kha, huai a kha kum 1 kum 2 khong study hon bawl nawn un chin, huai a kha mi 20 apat 100 kal kha recruitment hon bawl un chin, huai mihing taktak a damdawi te kha hon kap lut uh chu, ahihkeileh a nek thoi leh ne lut sak uh, huai kha study kum 1 kum 2 hon bawl nawn uh. Huai sung a kha bang a phase 1 a i chih leh, a damdawi bangchituk a safe a mihing a dia, a damdawi hiai zah dose in ne sak leh, hiai a phatuam di, hiai zah sa tamzaw leh overdose om di chia study hon bawl uh chu. Huai hon bawl zoh tak chiang a kha, a next a lut un chin, phase 2 na hong lut nawn ta uh. Phase 2 na chu bang a i chih leh, hiai damdawi pen effective ahi chih kha, taktak ahi chih kha hon sai nawn uh chi ding a, huai a kha mi 100 kipat 300 kal bang hon recruit nawn un chin, huai a kha test hon bawl zoizoi nawn uh chu, kum 2 lam bang hon la tou ta maw. A vek a kigawm a chu kum 4 lam lut ta, kum 5 lam lut ta chu, damdawi khat phatuam nei chih a muh hian ka ni ua. Tuna huai teng hon pass zoh tak chiang a kha, phase 3 na lut ta un chin, huai phase 3 na chu damdawi dang, huai natna dia ana kizang sa, market a ana kizuak sa te toh, amau tua damdawi ana study lel pen uh kha comparison hon bawl ta uh. Comparison bawl un chin, huai ana om sa toh, hiai ei damdawi toh study lel pen, koi a effective zaw dia, koi a hoih zaw dia chia comparison hon bawl uh maw. Huai ban a, a phatuamna toh, a safety leh chu hi thou. Huai kha kum 2 kum 3 hon study nawn uh chu. Huai hun sung a kha mi 1000 leh mi 3000 lam bang hon recruit uh chu, huai a test souhsouh mai uh. A safe leh safe lou bang ahi chan cha cha. Mihing a khan test taktak uh chang. Huai kha hong pai hoih a, hong effective a bangmah chih kei leh phase 4 a i chi diang a. Phase 4 a a lut un chin. Phase 4 a a lut chiang ua kha FDA in kha, hiai damdawi chu hoih ahi, hiai damdawi chu kha chi ahi chia approval hon pe ta. Approval hon piak chiang a chu, huai damdawi pen market a hon zuak khe ta uh, pharmacy khong kizuak ta, i chang ki release ta. Huai hong ki release kawmkawm a kha, hiai i damdawi pen kha, mi a nete'n kha a phatuampih nau hia, a nek chiang un a long term pek a side effect a om hia, a safe na hia chih, a nei lai hia chih a guk a kha, ana en khe lai uh chu. Market a om na leh maw. Huaiziak a tua, hiai a i gen nop pen tuh, hichi dan a damdawi a phatuam leh phatuam lou min a kum a sim ai chia, mi taktak a test ai chia, hong bawl tou ahih chiang a kha, hiaite kha scientifically proof, scientifically evidence a phatuam ahi i chih kha hiaite a bawl chiang ua i gen nai chu. Theisiam ta hia? Huaiziak a dena thil tuamtuam local a, thil tuamtuamte bang leng, phatuam hia, phatuam lou hia, scientific proof om hia, chih kha thil mi hon gen chia gintak pah lou di, huaite a kha et di. Ahihleh, aktui a sial a nek toh, aktui a huan a nek, koi a hoih zaw a, khut hon lik ma diu leh. A sial a nek hoih zaw hi chite'n khut hon lik diu leh. Khat. Khat hita. Nih. Ha? Bang e? Muan. Any aktui hi mai. Nih maw leh. A dangte chu khut lik sa dan deuh a. A huan a hoih sa hia ahihkeileh neutral top hia chih thei kei a maw. Ahihleh, aktui kha, ei lou in kha i paidan tangpi om a. Huai chu, nitak bang zan hak in, i tha bang tawl sim. A ke na bang hah taka sem in, i tha bang tawl sim. Huchi chiang a, i tha hat deuh na di chi'n aktui. Aktui tak leh thei maw, aktui lem leh hi thei. Aktui tak om ai chia, aktui lem lem mai thei maw. Huai in chin, huai aktui pen kha, ki bang khat in chia kidawn ei chu maw. I ngaihdan a chu, aktui a sial in dawn leh chu, a vitamin leh tam deuh di, hang leh hang deuh di, chi dan ei chu maw leh, i ngaihtuah dan chu. Hilele, huai kha ana hi khol lou ei ve. A ziak bel, aktui sial toh aktui huan a lamdan dan en zual lem. Aktui a sial a na hon nek chiang a kha, digestion toh absorption i sunga a vitamin te a ki absorb zah, i sisan a lut zah kha 50% kia leh leh chu. Tawm maw. I leh na hon huan chiang a kha, 90% tak na sung a, a vitamin te ana ki absorb dai ve. Huchi leh koi a hoih zaw dia leh maw. Aktui huan chu hoih zaw hi chu. Gen sau la leh avidin kichi bang a maw, avidin ziak a kha huai in ana dal hi chu. Huai i huan chiang a huai pen ana si in chin cha. Absorption bang hoih. Gen sau kei dia. Hi leh huai cha, aktui kha sial a nek a hoihlouhna chu, aktui sung bang a kentehna ding a, natna hik bang ana om thei chu. Huai natna hik kha a min bang salmonella kichi bang ko common ei chu. Huai natna hik maw. Salmonella om in chin, huai salmonella om chiang a hei a, a chiang hol kei ding a hi leh. Salmonella om chiang a, aktui na dawn chiang a kha natna hik hon piang leh, sungkhoh bang, gilna bang, luaksuak ahihkeileh, lutna khosik chihte ana omsak thei. Huaiziak a huan leh chin chu, huai natna hikte huan min, chi zenzen dia maw. A natna hikte leh huan min di chin a, huan si di maw. Aktui huan thou phattuam zawk dan. Huaiziak a tuni a kipat a kuaman aktui na dawn nawnlou di uh. A sial a maw. Na hih ngeingei leh kon muh ngeingei leh maw, tal kiu di. Bang a. Half boil leh si zou lou, hoihtak a si zou khin lou di. Avidin pen leh si zou lou di, a natna hik leh si zou lou di, chiang a phattuam lou. Na huh ta leh chu na kichangkang sak leh huai, a half dan a mi na hih dante ua hih di na hih kei leh maw. A tung a chi kom a nuai a bang khat te om maw, cha nek chih kha changkang dan a ngai pawl om ahi. Huai ahi a, huai ban a, khenkhat ten kha aktui kha, a neu lam te a di sa mawk maw. Tu bang i mai in hei aktui bang huan in a, tuni in a, i refreshment din zang leh upate khenkhat pen, aktui chih pen tak chi in chu, ne lou bang om di ve. Maw naupangte a dia koih pawl bang om ve upate kha. Huai di hilou, a ziak bel, aktui a kha protein bangzah om ahia chih leh, 6.3 gram tak om ei chu aktui. Protein tam dan. Mihingte'n protein kipoimoh ei chu i function hoihna dia maw, i taksa hoihna. Huaiziak a aktui bang leh, niteng a kha pum khat bek nek gige di. Ei maw, pum khat bek nek gige di hi. Ahihleh, 2010 kum in a US a kha, Atlanta City a kha, kum 35 upa numei khat, Fraser kichi kha, vacation, chuti zang in a pai a. Huai vacation a hohna kha, huai lui pang a, a va hoh ta, a sanggamnu toh. Huai sanggamnu toh kha, lui pang a va hoh in a bangtan hiam va om in. Huchiin a omchim a kisak tak un a room a pai din a kisa ua. Room a pai din a kisak tak chiang un kha a sanggamnu toh, room a pai nai dah ni in, huai a bar a kha va hih cheuh ni, maw, zu va dawn cheuh ni, chi chu. Chih leh huai a kha bar a a pai a manoh un kha, huai a a gal lam a kha, chia popping sound khat za uh chu. Huai popping sound a zak toh kiton a kha, hiai Fraser chi diam, hiai minu'n kha, a gil hiai a, a pang lam hiai lam, a left lam pen kha, a check leh kha, ganhing keih dan a kha, om seih khat za chu, thei chu. Ganhing keih dan a om khat thei chai cha khoi a leh, si tampi ana pawt ei chu a gil a maw, si tampi cha luang zuah zuah. A gal a kipat popping sound za in chin a gil a cha huai toh kiton a. Hi chiang a, a hong check chiang a kha, thau tang in ana kha hi maimai ve, a gil maw. Thau tang in ana kha in chin, a si tampi luang zuah zuah. Huchi chiang a kha kin tak a kha, doctor sam in, sam un, doctor in kha hoihtak a a et leh, a liamna ma a et leh, si tampi a pawt hang a kha serious lou. Thukpi ban suk zou lou maw. A gil sung a kha, a gil kha leh leh, a gil sung a a organ omte ban suk zou lou. Chi dan ei ve. Huai kha bang ziak a, chi kha. A hon et chiang ua kha, a gintak dan ua tu, huai Fraser pen kha a gil lian in chin fat tam nei chu. Thau takin ban zou lou maw, sung lam a khuah a lut zou lou ei chu. Huchia mu ei chu, a gintak dan a genna. Huai kha, huai minu in kha, news a kha, reporter te kiang a hichia gen tai chu. Huai minu reporter te kiang a, weight loss di ka tuptup ahi a. Hileleng tuna tu weight loss leng ka ut nawn kei. Thau semsem ka ut. Thau semsem ding a. Huai kha, ka ut leh thau tang sukhawl thei di khop a thau ka ut ta. Chi ve. Nalh thou maw. Hiai akipan a bang i mu thei uh, thau a phattuam dan maw leh. Gil thau a phattuam dan i mu thei uh hia. Gil lianlian bang chu tulai chu front line a mah kisawl suk leh. Hoih di dan ei chu. Hileleh khenkhat ten kha fact check a bawl lau a chu. I am not fat, I am armor chi bang in a, a gen pawl a om a. Hileng fact check a bawl lau chu diklou ahi, hiai tungtang i gil thau vin khai cha dal kilou ahi chih in a gen pawl a om a. Hileng fact i chih him kha cushion a pang thei chiang a bangtan hiam chu dal theihna nei ahi chih kha huai tan i thei di ua. Hileh thau hon ging leh chu i cha om di lou aw. Ahi a, tuni a i thau lam gen ut i hi a. Hiai fat thau tungtang kha en suk zual leng. Thau ne ding hi lechin, bangte'n na ne ding a, koi source a kipat a thau na ne ding a, ka wellness na dingin bang thau a hoih a, bang thau hoihlou a chihte theih ngai ve. Eite'n a kha thau ahihkeileh fats toh kisai ahih chiang a kha, koi apan a i muh deuh a leh thau kha, i mehkanna te apat a i muh deuh maw leh, a dang extra vak in ne khol lou ve. Hileh sapte khong ahihkeileh kuahiamte dan khong in kha extra kha thau ne uh ei chu, avocado bang ne uh. I lak a avocado ne zel i om hia, avocado kha. Huai hoihlou tel ei chu, thau hoih ve huai. Ne thei zel bang i om leh maw, na hoih lua. Tuni a Deacon Pathanga kha i copy di uh ahi, saptuamte'n. Huai ahi a, limit tak a nek ding fried food chih khong bang hiam ahi a. A zoh chiang a, thau kha 20 to 30% kha i damtheihna dia poimoh i chi lel ding a. Ahi a, tua hiai pen ei ve, i theih dia poimoh ka sak. Kare, i hun uh kidaih nawnlou ei voi. Kei ka slide kha 80 leh chih lam tua kei, 28 tung pan. Na khat tan ka gen diam. Tuailai heutu lamte'n non khawl non chih matan gen di ka hi aw. Khawl non chih la chu khawl di ka hi. Hiai a kha, sathaute lak a, sathau chi tuamtuam om ei ve. Soya bean om a, mustard oil, ankam thau, sunflower oil om a, olive oil om a. Hiai sathaute lak a koi hoih pen din na gingta ua leh? Ha? Soya bean, sunflower. A dik chih nai pah toh leh kha. A dang? Olive. Ha? Olive oil. Ahihleh, ei lou in kha mustard oil, ankam thau hoih dan kithei kha bal lou ei ve, tua i gen a pat a leh maw. Option lak a om kha lou himhim. Om kha lou him. Gen kha se lou. A thawi thawi gen gen vek. A ziak bel, eite theih dan a kha, ankam thau khong sang a kha, sathau dang, sunflower e, soya bean e, thau chihte hoih dia kingaihtuahna om mawk. Hileng hoih tak a i hong sui chiang a kha, ankam thau hoih a hoih ei ve. Ankam thau hoih a hoih. Hiai a, a hoih dan, a hoihlou pen a, a hoih pen a pat a, a hoihlou pen lem di leng i cha kilem thei. A masa kha hoih pen olive oil. A second na hoih pen mustard oil. A third na soya bean. Fourth na sunflower chan. Pai dai ve. Ankam thau hoih ve. Olive oil chu hoih pen a zaw a, ankam thau. Ha? Rice bran te leh, chu hoih thou hi leh, den cha kon gen dia. Huai chu hi maw. Hileh ankam thau taktak, i chi diam a, hoih tak a, a refine a kia hoih tak a. Ei loi khenkhat ankam thau suk i om hia. A suk. Cha manual deuh a suk maw, an sathau suk. Huai bang hoih hoih ve. A ziak bel chemical bangmah tel lou a hoih tak a en su maw, sathau su. Huai bang chu hoih pen mai ve. Chemical bangmah tel lou i chiang a. Hileh khenkhat tua i chih dan a, chemical tuamtuam khong gawm a i cha hong hih teu kha hoih lou. Hileh a dik tak a ankam thau kha, a taktak te kha na hoih lou mahmah. Olive oil tungtang gen zual leng, hiai a a hoih penpen kha. Deuteronomy bung 8 chang 8 na et uleh, Israel ten a gam chiam a luah ding uh Kanan gam. Huai gam hoih mahmah ei ve. Bawngnawi leh khuaizu a luanna gam i chih zenzen pen kha. Pathian in huai Kanan gam toh kha olive oil, olive thau tehkhen thei ve. Tehkhen top ei ve olive thau toh maw. Huaiziak a Pathian in nek leh tak toh kisai a olive oil pen Kanan gam toh tehkhen theih leh chu Pathian in leh olive oil hoih sa chihna hi chu maw. Sathau hoih lua hi dan ei ve. Huai chu hi. Kou bang leh China ka om lai ua olive oil ngen ka zang ua. A lim chu lim hetlou ei ve. Lim hetlou. Thil kang leh lim mahmah lou. Lim hetlou. Chi phet ni. Hileh leh damtheihna dia hoih. Lai ta lai maw i nek leh. Hiai en nawn ta leh. Olive oil kha bangziak a hoih ahia chih leh, Monounsaturated fatty tam, huai kha unsaturated fat a tamna na hoih. Unsaturated tamna na hoih. Bangziak, unsaturated te kha i taksa a kha i chia ana kihip khollou in chin, a thau i chia nek chia leh tam ana kihip lou hoih. Saturated ahih chiang a i taksa sung a ana kihip pahpah in chin hoihlou. Huaiziak unsaturated fat a tamna na hoih. Huaiziak olive oil unsaturated fat tam, antioxidant leh tam, anti-inflammatory tam. I explain man kei ding a. Mustard oil toh kisai bang leh unsaturated om. A zoh chia poly leh om, omega 3 leh om, antibacterial leh om, antifungal leh chu. An kam thau hoih dan maw. Natna hik leh dal thei chu. A zoh chia soya bean i chihte omega 6 leh chu om, hileh huai in kha meima a kei bang hiam kaipuang thei chia tampi nek chiang a sun. Huaiziak a moderate tak a nek di. Sunflower leh moderate tak a nek di, omega 6 tel in chin. Hoih chu hoih, hileh moderate tak a nek di. Vitamin E leh om. Rice toh kisai ahihleh, huai leh chu unsaturated om ding a, hileh tam lua chu nek lou hoih ding. Huaiziak a hiaite en leu chin, olive oil a vitamin a omte kha mustard oil a omlou bang leh om. Ahihkeileh, chia a tuamtuam a a guk tak a hiai a, a pi deuh teng ka hon gelh ahi a. Hileh a neu chikchik a content tampi leh om lai ahi a. Huaiziak a a sathau tuam dungzui a leh a sung a i a nutrients, a vitamin omte leh tuam vek. Huaiziak a i misiamte'n chu i chia chi uh ei chu. Sathau na zat khat zang ken. Sathau kha a tuamtuam zang helh in chi uh ei chu. Gente dia, kha nih sung, kal nih sung bang olive oil na zat leh, kal nih dang sung mustard oil zang di. Huchia kha zang tuah helh di. Huchi leh huai a, a sathau a, i a vitamin omte a vek a, balance tak a ne kha thei vek di. Maw. Huai kha poimoh. Ahi thei i om la hi leu chin. Huai ahi. An kam thau toh kisai bang leh politics ana om ei ve, hoihten sui leu chin. US te toh India te kal bang a leh politics om maw leh, en leu chin. Om ahi, huai gen man kei dia. Huaiziak a US bang a kha, amau kha FDA bang in kha, an kam thau hoihlou chia puang top uh. An kam thau ne lou di uh. A nek sunsun chia leh bang hiam for external use only chi sese lai di uh, US bang a import uh leh maw. Bang hiam politics om ahih chiang a. Ahihleh, fat, thau. Voksa i nek chiang in a, huai piece neu khat a let dan zil a leh chu fat a content tam maithei maw. A neu dan zil a tawm maithei. Hileh a tangpi a kha, piece khat i nek chiang a kha fat 10 to 16% khong om ei chu. Piece khat in maw. Huchi leh voksa thau khat chauh ne a kham i om uh hia? Om hetlou di maw leh. Voksa thau khat ne a ka kham chi om hetlou di. Voksa a tawm pen a ne bang hileh leh piece nih chu kine teitei di ve. Huaiziak a 16% bang om ahihleh fat piece khat a, piece nih a i multiply chia 32% khong voksa thau nih i nek leh 32% tak om ei ve. Huchi leh mihingte'n India te, India dietary guideline nuai a kha, India te ni khat a kha 20 to 30% khong, ni khat a 30% khong poimoh i hih leh, a thau voksa nih i nek lel leh, niteng a i poimoh zah pel khin maw leh. Dena, Pa Thang in a gen pen kha huai chu. Nek thei hileh tawmchik nek di. I chih chih huai chu. Huaiziak a nek a pilvan ngai dan maw. Ei lou in chu thau kithuk in na mai, mai, mai maw. Huai voksa i nek chiang a chu tampi kigai di, 10 lam bang kigai di, huai chi a chu 100 lam bang tung phial di maw leh. Ni khat a. Oh. I thei dinmun e. I huai ahi a, nidang a i gen tak sam a bang a thau i poimoh zah i nek leh chu, i sin a om di, i sisan gui a om di, i gil a om di. Maw, huchi leh chu damsawtna di thu om hetlou ahi. Huaiziak a kha hih chetchet di. Maw. Fat, ahihkeileh thau kha, a hoihlou dan i gen gen mawk a maw. Bang i daw phattuamna chih bang leh theih zel ngai chu. Huaiziak a thau bang leh i nawtsiat di hi tuanlou. I nek sam di chu hi, i leh kidam di chih thu. Energy hon pia chu, thau i nek leh energy hon pia, thau in hatna hon pia. Huai chu tam lua na nek uleh chu na hi butu suak di maw, hatlouhna hon pe di chu. Hileh, bang a, a hun chet na nek leh tha hatna na pe zaw. Tuni bang gente di nai theisiam in gen leng. Tuni bang leng, ni leng a an ne kha lou. Maw, an ne lou an kuan, an ne kha lou. Huai an i nek khak lou chiang a leh, i chia kha, thahat dan khat kideih in chin cha kipangpang zou, kitutu zou, kipaipai zou, thou e chu an i nek lou a leh. Huai kha bang ziak ahia chih leh, i thaute, an bangmah ne lou chia i thaute kha, energy dan ana kikheng in, energy hon pia i chu i thaute, taksa sunga thaute maw. Huaiziak a min an a ngawl chiang ua, ahihkeileh an a nek, sawtpi hon nek lou chiang ua, a thaute kha, i taksa ding a hatna kizang ahih chiang, kigawng deuhdeuh maw leh. Kigawng deuhdeuh. I taksa hatna ding a kha fat kizang kha kei leh chu, an ngawlngawl lel leh, kithau thouthou di maw leh. Kizang kha lou di chia. A difference maw, huai kha. Ahia, tuna, a upa lamte a di deuh in gen leng. Lipid profile na va kitest sak a, na thisan a kha, thau tam bang hon chi ua. Eilawi in kha, thau tengteng kha hoihlou di dan i ngai vek a. Lipid profile i hon test sak chiang kha, i total cholesterol bang om a, LDL bang om a, HDL bang om a, LVLDL bang om a, triglyceride bang om a. Hiaite lak ah thau hoih khat om ei ve. Huai kha, hiai laite i dong dia. Hiaite lak ah thau hoih pen koi a leh, hiai teng lak ah. Triglyceride maw? Okay, good. Hiaite VLDL maw? Okay. A hoih mahmah a, na dik kei vek ua. I de len hangsan nau kha. Huai di mah ahia. Eilawi thil kidong leh leh gen ngam lou maw. Thil kidot lou chiang a la aw ngaingai chih khong. Huai kha, tuni a i theih di ua hoih ka sak chu, i theih maimai di ua hoih ka sak i chi ding a. A phatuampih lua lei khol kei maithei. Hiai teng lak ah kha thau hoih hiai ve. HDL. High density lipoprotein kichi maw lam sau. Hiai kha bangziak a hoih a i chih leh, hiai in kha i taksa sunga thau omte kha ana digest theihna dia ana panpih ei chu. Hiai tam semsem leh kha i taksa sunga thau hoihlou omte kha tawm deuhdeuh thei di maw, hiai kha na ana sem ei chu. A dang a hoihloute tunga na ana sem. Huaiziak a hiai pen kha a tangpi a, a value kha 60 tum lam bang nei thei leh chu heart disease e, heart attack e, stroke e chihte kha omlou deuh di, HDL tam thei lamlam hileh. Hiai leh mi khat ka test sakna ahi a, amah kha HDL 63 lak a pha a. A hoih a, safe chi di mah. Next a, vitamin lam a lut ni aw. Vitamin kha A a om a, A to Z i chi sek nak a. Vitamin Z chi om ngeilou kha aw. Z chih kha vitamin om ngeilou. Vitamin om tengteng hiai kon gelh teng ei kha. A, B, C, D, E, K. Vitamin hiai teng om. A dang omlou ei kha aw. K khong om na, Z khong om na sa sa di ua. Q khong maw, vitamin Q chih khong om khollou. Tua vitamin A i chih chiang bang a, a phattuamna i chih leh, i mit hat sak, i vun hoih sak. Huaite koi a om, carrot bang hoih nek leh, kawlkai bang hoih nek leh, spinach i chi a, spinach kha, vaiten kha palak a chi uh te uh ahi dia. Hiai. Vitamin B bang leh kikhen suk a, B1, B2 chihna kikhen suk a, B6 a, B12 chih bang leh om a, a phattuamna chu tha hat sak, khuak function hat sak, i neuro lam, i nerve lam leh panpih, huaite kha aktui a leh kimu, dairy product, bawngnawi a kipat thil kibawl khete, whole grain, whole grain i chih chiang chu theihsiam leh ding a, wheat buh te khong, ahihkeileh tangtang te khong a kipat a leh kimu. Vitamin C chih chiang kha immune system hat sak, huai koi a kimu, tomato, lemon, sekhum chih bangbang hiam maw. Vitamin D i chih chiang kha guh leh tang hat sak, a zoh chiang i mood hoih sak. Khenkhat insunga kibukhum den, office bang na sem. Ahihkeileh mun khat a, room khat a, mial sunga om den in lai sim den, office bang a na sem den. Nisa leh mu ngeilou. Huchibang omte khenkhat hong pai chiang ua kha, a mood uh fuh lou ei chu. Om belbul uh, om mengmung uh, halh khe theilou maw, fresh khe theilou. Huchite kha vitamin D bang i test sak chiang a kha, tawm a tawm lenglong ei chu. Insufficiency leh hilou, deficiency bang a lut suk lai uh. Huaiziak a hiai kha vitamin D poimoh. Vitamin E ahihleh vun a dia phatuam, taksa siatnate kha bawl hoih leh vengtu maw. Hiai teng a haichi khong, haichi tang khong, vitamin oils te, vegetable oil om. Vitamin K i chih chiang chu sisan kam sak baih, sisan kam hak te khong bang in leng, vitamin K tam lamlam ne leu chin na sisan uh kam baih deuh ni. Maw, a ke guhdamna di, huai te ko broccoli chih te khong tuamtuam a. Slide 56 tung chet. Maw. Ahihleh huaiziak a kha, vitamin damdawi kha doctor in a hon piak chiang a kha, hiai hun a nei in hon chi sek ei chu. Hileh khat veve hon gen khak hun lou bang lem di. Vitamin damdawi te bangchik chiang a nek di chih bang kha, mihingte'n kha i general awareness a ding a phatuam himhim i theih hoih ei ve. Damdawi bang leh a nek hun di deuh a i nek chiang a kha, huai a damdawi pen kha tampi ana ki absorb in, a phattuam di za leh hong hah phattuam zaw. Maw, a nek louh di hun a i nek chiang a kha, i ek a kithakhe pah. Maw, i zun bang kit bang khat paipai chia, a damdawi gu kha tam i taksa in kha retain lou ahih chiang a, phattuam zou di tak lou. Huaiziak a doctor in kha vitamin D tang te khong, capsule te khong, E te khong hon choh leh, an toh meh di. An toh meh lou a leh, an i nek kham phet a nek di. Huai hileh, huai damdawi te kha i taksa in a ana hip nuamsa i chi diam a. Vitamin B toh C, vitamin C te khong ahihkeileh, vitamin B chih te khong, a tui ahihkeileh, a tang khong i nek chiang a leh, gil hawm a maw, empty stomach a nek ding ahi. Huai mai theih dia. A nek zoh chiang a i nek ut kha, i mang khenkhat ten damdawi nek di mangngilh uh ve. Huai hun chiang a kha, an nek khin ta, ke kikhel diam chih bang buai pawl om. Huai hun chiang i nek ut leh, i an nek khit zoh, dakkal 2 zoh nung a kha nek di. Multivitamin ahih chiang a chu tangpi a an toh kine khawm sek. Ahihkeileh an nek zoh phet chiang nek di. Maw. Huai bang leh poimoh hi, theih him dia. Calcium bang leh poimoh, minerals lam a. A zoh chiang a, iron bang leh poimoh. Iron kha chisan tawm ding veng ahi chih kha i theisa a. Iron bang leng sahing a om in chin. Spinach khong, betang om zel maw leh. Betang kha phatuam maw tel maw leh. Na betang uh kha kuamah na khol nawn kei uh naw. Nou huan ta ua. Huai hi'n chin. Tuni a khenkhat te bang in a iron tang ka ne thei kei chih bang om maw. Iron toh ka allergy chih bang om, hon paite. Hoihtaka i na dot chiang a kha allergy toh kha a ne theilou chih kha. Toh mah tuam ahi a. Allergy chih chiang a chu i hong nek chiang a i sa, i taksa toh kihuai in chin. Huai kha i sa te khong hon phual, i vun te khong hon phual sak ahihkeileh, thak sak ahihkeileh, i muk khong hek hong bawk leuleu maw. Nak bang haksa chih te khong kha allergy kichi in chin. Kihua i chih chiang chu, ahihkeileh i sung in zou lou chih chiang a kha allergy hi pah lou. I sung in a zou lou ziak a allergy hilou. Huai theisiam maw. Aw, khenkhat teng paite kha iron toh kihua allergy ka nei in chin chin hoihtak i dot chiang kha sung in zou lou hi dai. Huai difference om. Huaiziak a iron bang leh i nek chiang a kha. Hiai kon tawm kan kha nek a. Hiai kha calcium i nek chiang a kha, an nek zoh chiang a nek di, calcium nek hun chiamteh ua. A zoh chiang a, iron i nek chiang a kha, empty stomach a nek di, gilkial lai a nek di. Hileh damloute khenkhat, gilkial lai a i nek sak chiang a kha, a sung un zou lou un chin, huai venna dia kha, an nek kham a kine sak sek. Hileh, i sung in a zoh nak leh, a hoih di pen chu, gilkial lai a nek di. Huai iron i nek chiang a kha, i nek lai a kha, calcium toh coffee chih khong dawn het lou di. Maw, huai kha hoih chiamteh di. Zinc tablet bang leh i nek chiang a kha, gilkial lai a nek di, magnesium bang an toh nek khop di. Huai dan ahi. Ahihleh, den lam in a magnesium bang leh i taksa dia poi a poimoh ahi a, i taksa function kha hoihsak i chi ding a. Huai magnesium kha koi a mu a i chih leh dark chocolate bang a om ei chu. Hiai chocolate toh kisai kha, kigen kha ngeilou ve kuaman. I cha kikoih. Hileh ken tuni a hiai gen ut sia sia. Zawngtah kha protein tam a tam. Thahatna dia maw. A vitamin dang chu ka thei chia kei leh tam a tam e protein huai. A sial bang a min neu maw, a tang khong neu. Hiai kha dark chocolate toh milk chocolate kha a kilamdan dan thei zek leh uthuai ka sa. Dawr khong na va hoh a. Na va hoh chiang kha Dairy Milk Silk te khong na mu dia, KitKat bang na mu dia, Snickers khong na mu dia, Galaxy chih te khong leh na mu di ua. Huchiin a dark chocolate lak a hiai bang leh na mu di ngei di un kon gingta, hiai lak a leh common sim ta maw, hiaite zuak ta uh ei chu. Huchi ahihleh dark chocolate toh milk chocolate koi a hoih zaw diam theih ding chi leng chu. Dak chutna kigen khin ta in cha thei din na ta maw. Dak chutna chu dam theihna hoih zaw ahi ve. Dawr a i va lut leh chocolate tuamtuam i mu a. Huaite lak a kha kei wellness na ding a, koi a a hoih chih pen kha ngaihtuah poimoh ahi ve chocolate i muh chiang a leh maw. Ahihleh, dark chocolate a kha sugar tawm in chin, chini tawm in chin, bawngnawi a om zah leh tawm ahihman a kha, dam theihna dia dark chocolate kha hoih ahi. Huaiziak a chocolate duh mahmah te'n kha, dark chocolate lam ah kihei di hita maw leh. Milk chocolate te nek nawnlou di. Hileleng eite tu dark chocolate kha kizuak leh leh kilei khollou ahi ve diktak a. A ziak bel dark chocolate na ne kha ta di om a, dark chocolate te nek chiang a kha khum lou ahih chiang a kha ahi ve maw, kha in chin kiduh lou. Chocolate dan leh kisim ut lou, kine lou ahi ve. Huaiziak a tuni a kha dark chocolate a hoih dan i thei dia. Na gimsim ta uh hia? Tampi om lai. Ka gen chu tampi om lai hia. Muan, khawl lou na chih leh ka khawl mai di. 12:30 ging ta. Oh, khawl lou na chih chiang khawl sak mai na. Lak lou leh ka khawl mai di. Hi, an nek zah kha ki control bang leh poi a poimoh ahi ve mihingte maw. Khenkhat, an nek zah kha ki control ta di, chi'n kha, an nek zah kha ki control sawm in, kidam sawm in, i uh chih chiang kha i duhna bang piang i ne uh zaw maw leh, an bang tawm chih ne di chih chiang kha tam i ne uh zaw dai. Huai ahi a, huaiziak a kha, an overeating kha, i kivenna dia kha, an kha awl chikchik a nek di. An kin a kin a ne huhu tam sim di maw i lak a. Huaite mai chu tam thun khin man di maw. A zite khawng in a, ana, an kuang a um ma, a pa pen kha thuk khat gai khin man maw, chih khawng thuk nawn ngai chih bang. Kin a kin a kin a huhu i choi loi na. Huchiin, chiang zah awl chikchik a nek di. A zoh chiang a kha kuang neu zat di. Meiteite kuang khawng kha lian na tel maw leh. Huai lou di, kuang neu chik zat di. Kuang lian i zat leh chu, i thuk di leh, i thuk a amount pen kha a neu dan a kilang lai maw leh. Kuang neu zat leh chu, dim pah a kigang kilang maw. Huchi dan bang leh poimoh tactic. Huai zoh chiang a, an i nek ma a kha tui bang leh dawn zek di maw. Hileh, an tam i nek dan veng pah. Ahi a, hiai kha maban a i zat theih di leh, zang leng chih ka deih ziak a kon gen dek ahi a, plate method kichi om in chin. Hiai plate method chu i za ngei khol kei di ua, i leng tua za i hita a. Gam changkangte'n a zat uh ahi a, hiai plate na et uleh, amau kha, a plate a kha seh khen uh ei chu. Hiai lampang ah vegetable, hiai lampang ah protein, hiai lampang ah starch chia, a meh zil a khai chia. Tam lou lou a thuk un chin seh khen uh plate method zang uh. Huchi chiang a kha, a meh chi tuamtuam kikhen ahih chiang a, huai a meh a leh vitamin om tuamtuam tampi omte khai chia, a bukim a, a vek a, ne khawm thei uh. Ei ve. Dik zel. Huai leh practicality, practical tak a i hih dek chiang kha tuate leng poimoh maw. Huai kha hi'n chin. Huai chin hiai dan a i hih theih leh chu hoih a hoih ei ve, chih kha i gen phot ding a. Hilele. Depends on what the food items maw. A food items a hoih a, a vitamin nutrients pen maw. A provide a tamna ka content tamna leh chu very much a hing zou di mai. An kin tak a i nek leh chu theilou kal a tampi kithun man ei ve leh maw leh. Awl chikchik a i nek leh kha i gil in ana thei in chin, a ki adjust in chin i gil vah. Cha, vah dan deuh ana om pah maw leh. Aw, tam kine man lou ei chu maw leh. Awl lai nek leh. An tampi nek cham theilou. A za kibat thou leh chu a hoihna kibang, a hoihlou dan kibang thou. Hilele, tawm, awl chikchik a i nek leh chu tangpi a kha tawm kine deuh hi mai mai. Huai kal bang leh om, a technicality mah tuamtuam a. Nidang a i gen taksa mah pen hiai plate method pen kha ei lak a bel a ching ut, a ching thei om leh hoih lua. Hilele, A hoih luat hang a kha, ei lawi lak kha, i khosakna uh kha niam lou tel lai maw. Niam lou tel lai i chiang a, meh tuamtuam tampi chia na huan ngai di chu, hiai na hihna dia. Meh tuamtuam tam khol kei leh na huan ngai di in chin, huaiziak a, hiai hausak deuh ngai, neih zoh deuh ngai ve, hiai hih zohna dia maw. Ei lawi bel a tangpi a kha, meh chi khat, ahihkeileh chi nih toh kha, an ne gige te ki hi ve. Chi khat lel khong toh, ahihkeileh chi nih lel khong toh. Khenkhat bangin meh tui mawl toh, malta leh chi huai teng khong, an ne in huchia, zou. Plate method chu gen hang na vual sem lou maw. Huaiziak a i tuni a, ei tia dia a option hoih khan pe di ka hi a. Maite en leu chin. Maite a kha vitamin A om, vitamin C om, vitamin B1, B2, B3, B6, B9 om. Ahihleh, ngaihtuah leu chin. Nitengin meh kibang ngen meh bang hi le chin. Meh chi khat chauh a kibang ngen meh hi le chin. I nek leh takte laka vitamin omsa teng mah a ngeingei chia, niteng a ne den di ka lai maw, ne den di. Nei ve ua. Gentehna dingin a, tua i gen chet pen. Nitengin a maite bang na meh gige a. A dang meh ngeilou himhim bang hi le chin. Huai maite na nek a bangteng om ai chih leh, hiai vitamin om teng chauh ne kha den di nei ve. Huchi leh vitamin dang na poimoh dangte hiai, vitamin B5, B7, B12, vitamin D, E, K, koi a ne kha din. Tua i gen ut chu, meh kibang ngen niteng a nek gige a hoih lou dan maw. A vitamin kibang ngen ne ne chia a dangte na poimohte kha lou nei chiang a, kitasam ni nei chu. Huai ahihman a kha, maite kia niteng a meh del lou a, a dang toh i gawm theih, i sawm ding uh, i wellness a dia poimoh. Ei Paite ten kha i tual niam dan, i mawl dan, i gen chiang a kha, i maite khuak, chi sek i ve ua maw. Huai, maite khuak a tu, hiai vitamin A, C, B chihte om ei ve. I maite khuak a vitamin tampi na om thou dan ei chu. Maw le. Huaiziak a kiniam lou khol tuan lou maithei. Chi ua, maite khuak i chih chih hang a. Ahia tua ka gen ut pen tu, hiai, ahia, dal meh kha a huan nop a, a min baih a. A huan nop, a min baih hangin kha, meh lim mahmah khat ei ve, dal meh i chih. Huaiziakin kha i ne ua, huchiin a i khawl ua. Hileleng tuni a i theih dia hoih ka sak chu, dal a kha vitamin mihingin i poimoh teng phial om ei chu. I poimoh teng phial om. A leh om, B leh om, C leh om, E leh om, folic leh om, protein leh om, calcium chihte, nutrients tengteng leh om, vitamin K leh tamlou om, 80 microgram om. Ei ve. Huaiziak a hiai dal a kha vitamin i poimoh tampi om ahihmanin, dellam a plate method pen i zuih theih kei leh leh, maite meh kia i meh khak leh leng, dal toh nitengin a ne khawm gige thei leh, chih khan chialpih ut kei ve. Dal kha a huan nop, a bang khat leh, a prepare leh nuam, a lim leh lim, a zang leh zang, ser khat a kha bangzah man ta leh dal ser khat kha. Ha? 100 maw? Huai chu kiman lou tel ei voi. Kiman lou tel in chin huaiziak a tuni a a meh tuam dangdang i va ne thei kei hangin a, dal kha nitengin a, a huan thoh hia, a kan hia bang hiam khat bek maw. Ne thei gige leng hoih ding ahi. Ni. Bang a hoih lou na, gen masa di la. Dal i chih khong kha, a nek di zah om in chin maw. Huai a nek di zah kheng val a i hong nek chiang a chu lauhuai thei. Thil tengteng, a hoih tengteng leh a hoih lou thei a nek di zah. Huai chiang a 100 grams i nek a leh kha 358 calories tak hon pia ei chu. 100 grams i chih chu hiai nou zah na nek leh. Huai in chin energy kha dal a kha tam lou tel. Huaiziak a sepaihte khong in kha ana nek uh maw chan, Hostel khong leh ki serve den, i cha, energy tam lua. Tawp, signal om nai lou maw. Tawp ta di. Ok, ok. Hiai zah i tawp dia, i gen ut tuh tampi om lai. An rice leh te sang a, vaiphei leh te maw, sak tak a hat zo. Oi te ka buk king a, ban a, ko lo, di ma ko zo, te di ka te, ka ge, ka pa te, ko san oi te hat zo. Punjab te ka, suka roti, a ka, a ni ma bang, oi ka, ki mu bi la, oi te, a to maw. A ni, a ni na. Nidang lai a naupai teng ding, suang kuat duh, kerosene duh, la, meibu duh. Maw, o di le tu lai teng sa, dena mun gen te, maw. I ne khak ta chiang a, a man hun maw. Maw, dena i bai tu ni te. Ne khak ta. Dik hia? Dik, dik. Session 1 seminar presentation hon neisak, i damtheihna lam toh kisai a hun hon zatsak i Doctor Park tungah kipahthu i gen a, i hamphatpih ngei i gingta. I tulai ding a ziak ahihleh thumna bang leng nei ut hi ziakin a, tawpna thumna hon neisak ding ahihleh Evangelist Kamsuanthang ahi a, huai zoh chiangin a, dakkar 2 lam bang tuta i chiangin a calories bangzah hiam ki burn ta maithei maw. Huaiziakin a singpi nou khat a calories 150 om chih i thei a maw. Singpi kha va dawn leh calories behlap ding a. Tuna thumna, tawpna thumna nei ding a Evangelist Kamsuanthang kon sam ahi. Itna hehpihna ding, ka biak uh Pa Pathian, nangman ka thumnate hon dong tou a, tu zingkal nangman program te uh sawt tak a ka ngaihtuah uh. Ka hun hun a pan thei a, hun hun a pan thei a, nangman in na pian kipak kong nei hi. Ai Pa, tu zingkal a, na kol pa, Doctor Muang kipan in, damtheihna toh kisai tampi hon gen ua. Hiaite hi tuni a koute a za maimah te lou a, hiaite zang thei dia, hiai hong gingkhiate, nangman ka lungtang chiat ua thak a hong guan din kon ngen. Tuin kong tawp di ua, mailam hun a ka hun zat didan bangkimte uh leh nangmah khut ah hong kikemsak in, a sisan mantam a leh na tapa Jesu Khrist min kong thum uhi.